Үтүө саҥа үүммүт күнүнэн, саҥа үүммүт сарсыарданан истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн бээтинсэ тохсунньу сүрбэккис күнэ. Оннук саҥа үүнэр күнү эһиги Саха национальнай көрдөр иһитинэ компания саҥа күн биэритин кытта эмиэ бүгүн тэҥҥэ саҕалаан саҥа үүммүт күҥҥүтүн эһиэхэ ситиһиини, табыллыыны, таһаарыны биһиги баҕарабыт. Ото тохсунньу хүрбэккис күнэ диэтибит. Бүгүн бэлиэ биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев төрөөбүт күнэ. Онон Айсен Сергеевич Николаевка биһиги толору дьолу, сахабыт киилэттээх маһаны кытаанах доруобуйаны, туох бары үтүөнү кэрэни баҕарабыт. Онотон бу республикабыт олохтоохторугар бу Ил Дарханы уруһуйдаа диэн бэртээхэй куонкурус түмүктэммитэ. Нуохадьа кыайыылаахтар ааттара ааттаннылар. Ону бүгүн биһиги ыалдьыттаахпыт. Ким кыайбытын биһиги билиэхпит. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, онтон билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһиттэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга төрдөн 6 бэһин 2, күнүһүн төрдөн 5 5 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда төрдөн 9 бэһин 3, күнүһүн төрдөн 6 бэһин, соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 38 төрдөн, күнүһүн 36, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда төрдөн 9 бэһин, күнүһүн төрдөн 4 бэһин, Өлөөн алын тардыытынан сарсыарда биэһин, күнүһүн түөрдөн түөрт, түөрдөн аҕыс, арҕаа улуустарга сарсыарда түөрдөн алта, түөрдөн тоҕус, күнүһүн түөрдөн түөрдөн аҕыс. Халыма дигир улуустарыгар сарсыарда түөрдөн биир биэһин, күнүһүн түөрдөн түөрдөн аҕыс, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 38 түөрдөн биэс, күнүһүн 32 36. Хотугулуу арҕаа улуустарга 32 биэһин биир, күнүһүн 29 түөрдөн тоҕус. Дьокуускай куораппытыгар бу сарсыарда 49 градус тымныы, салгын баттааҕына 763 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн 47-48 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Ити курдук тыйыс тымныылаах томороон кыһыммыт билигин саамай дьолох тымныйан турар кэмигэр бу нэдиэлэ устата оҕолор дьиэлэриттэн олорон үөрэннилэр диэн кэлэр нэдиэлэттэн этэҥҥэ халлааммыт сылыйар ини диэн сабаҕалыахха отун бу чааска хайаан даҕаны тускул билгэтэ эмиэ баар буолуоҕа. Ону тэҥэ оттон үрдээх элбэх интириэһинэй биһигини тиэмэлэр, ырытыылар күүтэллэр. Сахабыт сирин бүгүн эмиэ тилэйи көтөммүт, араас улуустарга хитим нөҥүө скайпынан тиэн ыалдьыттааммыт, туһааннаах ыалдьыттарга кытта кэпсэтиэхпит. WhatsApp-ыт нүмергэр эһиги илдьитэргитин күүтэбит аҕыс тоҕус уон төрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэкки алта уон икки диэн нүөмэргэ. Билигин салгыы биһиэхэ Өрөспүүбүлүкэ сонуннара. Саха информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Дьиэ атыылаһан НДФЛ справкатынан эрдэ төлөөбүт нолуоккун төнүннэрэн ылыыны судургу оҥорор бырайыагы Госдумаҕа өйөөтүлэр. Бюджетка уонна нолуокка тустаах комитет тохсунньу 26 күнүгэр ыытыллар бастакы ааҕыыга ылынарга сүбэлээтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин үлэлиир быраабыланан налоговай вычеттарга үс НДФЛ форматынан декларация хомуйаҕын, манна төлөөбүт нолуоккун төнүннэри бырааптааххын бигэргэтэр докумуоннары сыһыарыахтааххын. Дьэ бу кэннэ хас да ыйынан кредит, ипотека 13 бырыһыанын оҕустаран ылаҕын. Өскөтүн саҥардыы олоххо киирэр түгэнигэр федеральнай нолуок сулууспатын сайтыгар киирэн хайабылыанньа толороҕун бу кэннэ тустаах үлэһиттэр атын туох да докумуон көрдөөбөккө эрэ бэрэбиэркэлээн төлөммүт нолуогу төнүннэрэр буолуохтара. Ааспыт сылга дьоҕус тэрилтэлэр икки ыалай аҕыс дэһээтэй триллион солкуобай ороскуотурбуттар бизнес сүрүн охсууну сыл сыл үһүс чиэппэригэр пандемиянан киллэриллибит үгүс хааччахтааһын уһуллубутун кэннэ көрсүбүт. Бу нэһилиэнньэ дохуота түһүүтүттэн быһаччы ситимнээх ордук улаханнык туризм, ас-үөл, гостиница уонна дьиэ-уот атыылыыр предпринимателлэр оҕустарбыттар. Судаарыстыбаттан көмө тохтообутун кэннэ дьоҕус бизнестэрэ эстибэтин туһугар кредит ылбыттар, ол курдук ааспыт сыл уон ыйдааҕы түмүгүнэн 2019 сыллааҕар 80 бырыһыанынан элбэх харчы бааннартан иэс ылбыттар. Тыа хаһайыстыбатын министиэристибэтигэр туораахтаах култуура уонна макарон сыанатын хонтуруолга тутар санаалаахтарын туһунан иһитиннэрдилэр. Бу иннинэ дойдуга саахар уонна мас арыытын бигэргэтиллибит муҥутуур сыанатын хонтуруоллуур буолбуттара. Манан таһынан сымыыт уонна хортуоска сыанатын үрдэппэт туһунан кэпсэтии барар. Коммерсант суруйарынан сыананы хонтуруоллуур туһуттан этиини тустаах министиэристибэ салайааччытын солбуйааччы Оксана Лут иһитиннэрбит. Кини эппитинэн тохсунньу 11 күнүттэн уһаттатыгар диэри бу бородууксуйаларга һына аҕыс бырыһыанынан үрдээбит. Бу хартыына хатыланар түгэнигэр оҥорон таһаарааччылары кытта сөбүлэҥ түһэрсэн сыананы хонтуруолуохтарын сөп. Аэрофлот сөмөлүөккэ көҥүллэнэр биир киһи таһаҕаһын кээмэйин аччатар туһунан этии көтөхпүт, онуоха транспорт министиэрстибэтэ бары авиа уонна общественнай тэрилтэлэри кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэххэ наада диэн иһитиннэрбит. Билигин туох да быһаарыы ылылла илик, Известия хаһыат суруйарынан Аэрофлот таһаҕас кээмэйин 20 бырыһыанынан аччатар этии көтөхпүт. Ол эбэтэр таһаҕас үс өрүтүн сууматын 203 сантиметртан 158 сантиметрга диэри. Экономика министерствота экологичнай транспорты нолуоктан босхолуурга этии көтөхтө, бу көрүҥҥэ газ утаҕынан айанныыр транспорт эмиэ киирсэр. Ол курдук транспорт нолуогун суох оҥордоххо эбэтэр аччатахха, аччаттахха суоппардар маннык тимир көлөҕө көһөн, тулалыыр эйгэ соччо киртийиэ суохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык систиэмэ биирдиилээн эрэгийиэннэргэ номнуо үлэлии турар. Маны таһынан экономика министерствота моторун кэриҥэ биир лиитириттэн кыра массыыналарга субсидия көрөр туһунан толкуйдуур. Онтон Чурапчытааҕы дизельнэй уоту биэрэр подстанция бу тымныы күннэргэ үрдүкү бэлэмнээх үлэлии олорор. Подстанция бэйэтин таһынан илин биэс улууһу, итиэннэ Томпону, Тааттаны, Уус Майаны уотунан хааччыйар. Сылын ахсын үрдүк күүрүүлээх линияларга капитальнай өрөмүөннэри ыытан, сип-проводтары, эргэ остуолбалары уларыталлар. Ол курдук бу ааспыт сылга 500 чека остуолба өрөмүөннэммит, Чурапчыга саҥа дьоҕус оройуоннар тэриллэннэр, икки саҥа трансформаторы үлэҕэ киллэрбиттэр. Улуус үрдүнэн барыта 30 километр уот провода тардыллыбыт. Быйылгы сылга төрдүн остуолбаны уларытар былааннаахтар, ону тэҥэ быйыл Мугудай, Хадаар, Чурапчы кытаанах линияларын СИП кабелга уларытар үлэ былааннанар. Маны тэҥэ Чурапчы Майа үрдүк күүрүүлээх линиятын саҥаҕа уларытан биэриэхтэрэ. Кыстыкка бэлэмнэнии былаанынан эрдэттэн ааспыт сылтан саҕаланар. Капитальный ремонт, техобслуживание, оборудование эрдэттэн бу билиҥҥи кыһыҥҥы үлэтэ саҕаланар. Ааспыт сылга үрдүк күүрүүлээх линияҕа уонна Кытаанах нэһилиэгэр капитальный ремонт үлэлэрэ ыытыллыбыттара, Мырыла подстанциятыгар саҥа оборудование үлэҕэ киирбитэ. Кыһыҥҥы кэмҥэ аварийная ситуация үөскүүр түгэнигэр Чурапчыга баар дизельнай станция үлэҕэ киирэр уонна резервнэй линия холбонор. Төлөпүөн фонарига кистэммит камералары буларга көмөлөһүө гостиницаҕа, куортамнаспыт дьиэҕэ, офиска ким эмит кистээн видеоҕа устуон сөп. Онуоха маннык камералары сүрүннээн атын предметтэргэ кистииллэр, холобура хартыыналарга, оонньуурдарга, баһаарна, баһаарнай сигнализацияларга. Бу туһунан интеллектуальный резерв компания директора Павел Мясоедов иһитиннэрэр, камералары буларга төлөпүөн фонаригын холбоон, дьиэ иһинэн сырдатан кэрийиэххэ наада. Оччотугар камера өстүөкүлэтин уот тэйдэҕинэ, ханна сытарын тутатына көрөҕүн. Итини тэҥэ сорох камералар интернеккэ холбоммут буолаллар, онуоха тустаах сыһыарыылары хачайдаан, дьиэ иһигэр ханнык тэрили интернеккэ холбонон турарын быһаарыахха сөп. Хасырдааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Асырдаҥ оһонуннарбыт ити курдук эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уунну. Оннук уонна дьэ көрөөччүлэрбит билигин уһуктан олороҥҥут дьэ сэрээккэлиирдии олох таҥаскытын бэйэҕит санааҕытын туруккутун бэлэмнэн олорооруҥ билигин сотору кэминэн биһиги Һэрээккэлиэхпит биһиэхэ һэрээккэ инструктора студиябытыгар ыалдьытыаҕа ол иннинэ биһиги гороскоп уонна тэттик хонуннары истиэхпит ол кэнниттэн эһигини кытта уонна биһиги эмиэ бу Валерий Иванович Готовцевы кытта сарсыардааҥҥы һэрээккэни биһиги эһиэхэ анаан оҥоруохпут. Билигин эһиэхэ анаан тэттик хонуннарбытын ааҕан тиэрдиэхпит. Ол курдук дьэ аан дойдуга туох интэриэһинэй буола турарый? Ол курдук биһиги бу биирдэ олор ол хонуннартан биирдэстэрин эһиэхэ бэлэмнээтибит. Сөп. Дьэ ол курдук Virgin Orbit диэн британскай компания историяҕа аан бастакытын Launcher On диэн космоска көтөр ракетаны сөмөлүөттэн көтүттэ. Модифицированный специальный Боинг сөмөлүөт Мохаве диэн пустыняттан бу күннэргэ көттө тэрийээччилэр этэллэринэн бу маннык методы аан дойду хайа баҕар муннугуттан туһаныахха сөп дииллэр. Салгыы барабыт тохсунньуйга Швейцарияҕа быйыл пандемиянан сибээстээн армияҕа сулууспалыы барар саҥа халлааттары онлайн бэлэмнээн саҕалыахтара. Маннык эмиэ буолар эбит. 6 тыһыынча кэриҥэ халлаат дьиэлэриттэн олорон эрэ алталыы чаас анал сыһыарыы нөҥүө чиэс этэргэ, автомат тутарга, ону тэҥэ түөртүү чаас физическэй программаннан онтон даҕаны атын үөрэҕи ылыныахтара. Бу маннык хамсааһын аан дойдуга бастакытын бэлиэтэннэ. Биллэн турар, бу маннык гынаннар кинилэр коронавируснай инфекцияттан дьону харыстыырга ылыннылар. Онон дьэ армия барар бу уолаттар дьиэлэриттэн олорон эрэ армияҕа сулууспалаан саҕалыыллар эбит. Дьэ, дьикти диэбит курдук Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин салгыы ыытан иһиэххитин сөп уонна билигин дьэ үүммүт саҥа күҥҥэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн, үлэлиир эйгэҕэр уопуттаах дьон тылын иһит диэн сулустар этэллэр, тапталлааххын кытта мөккүһүмэ. Оҕус бэлиэлээхтэр күнүҥ былааннаабытын курдук чуумпутук ааһар, ол эрэн бэйэҥ да билбэккинэн туохтан эрэ ыгылыйаҕын, өр көрсүбэтэх доҕоруҥ соһуччу ыалдьыттыы кэлиэн сөп. Игирэлэр, дьылыбай көрсүһүү табыллыаҕа билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билэҕин, ону таһынан бэйэҥ тускунан элбэҕи истиэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр, толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, салалтаны кытта алтыһарга болҕомтолоох буол диэн сулустар этэллэр. Сыыһа-халты саҥарыма, критиканы сүрэххэр чугастык ылыныма. Хахай бэлиэлээхтэр, кыраттан былааҥҥын тосту уларытыма диэн сулустар этэллэр, тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны үчүгэйдик кэтээн көр, ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһартан туттун. Кыыс бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр табыллыбат. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, кыаллыбатах үлэни түмүктүүргэ табыгастаах күн, интэриэһинэй, дьылабыай этии киириэн сөп. Күн икки саҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн үөскүүр ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турар быһыыга-майгыга орооспотуҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэр, кыыһырбыт санааҕар чугас киһигэр өсөһүмэ диэн сулустар этэллэр. Аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, күүстээх, эт-хаан үлэтиттэн аккаастаныҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, тулалыыр дьону кытта биир уопсай тылы була сатыырыҥ ордук, туора дьоҥҥо бэйэҥ тус санааҕын баайыма, тапталлааххар ирдэбилгин аччат. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, хаһан баҕарар бэйэҕин көмүскэнэргэ үөрэн, ол эрэн алҕастаргын билинэриҥ ордук. Күн икки саҥарыгар ыраахтан ыалдьыттар кэлиэхтэрин сөп. Балыктар, буолуохтааҕы тиэтэтимэ, барыта бэйэтин хардыытынан барыаҕа. Чугас киһиҥ мөлтөх өттүн билэн туран туһаныма диэн сулустар этэллэр. Соһуччу айан табыллыыһы. Сулустарбыт сүбэлэрэ бу күҥҥэ ити курдук, болҕомтоҕо иһин махтал, бу сүбэлэри эһиги ылынаҥҥыт биллэн турар саҥа күҥҥэ эрэллээхтик үктэнин доҕоттор. Дьэ уонна бу сарсыарда билигин биһиги үөрэ-көтө һэрээккэбитин саҕалыыбыт, ыалдьыппытын кытта көрсөбүт. Дьэ биһиэхэ һэрээккэ инструктора бүгүн Валерий Иванович Готовцев кэлэн олорор. Валерий Иванович оттон эһиги көрөөччүлэрбит билэр буолуохтаахыт. Бу биһиги компаниябыт биэриилэригэр кини үгүстүк кэлэн ыалдьыттыыр, һэрээккэлэри көрдөрөр. Уонна эйигин хуохтуур даҕаны биһиги көрөөччүлэрбит бэлиэр бааллар. Валерий Иванович, здорово. Здорово. Үтүө сарданан. Дьэ, үтүө сарданан. Дьэ, уонна тук зарядка бүтүн хараза хагалыыбыт Тута хагалыыбыт да? Тута хагалыыкка. Тута хагалыыкка. Биремет кылгас, алтара минута биэрбиттэр. Ол но время спейдаммыт оҥорохсуохтаахпыт. Нара турабыт, бастаан уһуктубут дьоннор тыыллаллар хайдах хаһан баҕарар. Ол бастаан тыыллыттан хагалыыбыт. Ылабыт уонна ырдагынаммыт кимитин ыга тардамарымыт илиибитин өрө анньабыт уонна олох күүскэ күүскэ уунаммыт илиибитин өрө анньабыт төбөбүтүн инники илиибитин кэннин диэки уонна оп тыыллабыт Дьэ иккис өттүгэр мандыгынабын онно уҥа өттүгэр көрдүгүт онно эмиэ ол дьэ көрө көрөн баран тыыллабын төбөбүн иннин диэки илиибин кэннин диэки аны биир өттүгэр эмиэ тыыллабыт оп тыыллыбыт тыыллыбыт Мин уһугуннум булдум. Дьара, уҥа илиибитин оранньабыт, күүскэ күүскэ, хаҥас илиибитин иһиттэн анньынабыт, уһатабыт, уҥаны киэҥмит. Хаҥас илиибитин оранньабыт, уҥа илиибитин иһиттэн анньынабыт, онно тыыллабыт. Онтон лабыт, билиибин үрдүгэ таһаардым, билиибин бэйэбин эринним, уонна бэйэбин эргийэбин күүскэ күүскэ. Атаҕым төбөтүгэр туруммун күүскэ күүскэ тыһыннар арыыллабын, хоччонон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр бараман хаҥас илиибини, уҥа илиибин уҥа өттүгэр иллэбин. Күүскэ күүскэ таһыннар аарыллабын да хоччонон үчүгэй. Онтон эмиэннигинабын, эмиэ хаҥас илиибин быдды биэрдим. Моонньубун уһатабын, уонна хаҥас өттүбүнэн ыраах халла, эмиэ ыраах холлох ыраах халла, эргийбит, эргийбит, эргийбит. Көрөөччүлэрбит үтүктэ турар инигиттиэнэрин эбит. Хаҥас илиибин, онтон уҥа илиибин. Уҥа өттүгэр эмиэ күүскэ-күүскэ ыраах халла, эргийбин, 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 эргийбин. Тэн ыраах барабын хаттынан үчүгэй. Онтон илиибин холбуубун. Ыгдаҕынным, уонна илиибин өрө күүскэ анньамын төбөбүн иннин диэки, илиибин кэннин диэки. Күүскэ күүскэ оп, уунньамар. Онтон илиибин ыраахха лууна уон ыраахха Төһөнөн ыраах уунабын өттүнэн үчүгэй. Онтон лабонан илиибин оп, оллара ууран биэрэбин. Онтон кэлэбин, эмиэ күүскэ оранньабын. Төбөбүн иннин диэки, илиибин кэннин диэки уҥа өттүгэр Уҥа ыраахха ылла диэбин. Онтон өссө биирдэ оранньабын. Төбөмүн иннин диэки, илиибин кэннин диэки өп хаҥас өттүгэр аны. Ыраахха лууннум. Онтон илиибин уһаттым. Үрдүбүнэн эрийэбин. Уҥа диэки. Онтон хаҥас диэки, уул диэки эрийэбин. Онтон төттөрү биэрэбин, төттөрү өттүгэр Онтон биир өттүгэр төттөрү өттүгэр Онтон вот бу упражнениялар бу холбуубун. Биэрэ биэрэбин. Онтон умсаарыйабын. Онтон биир өттүгэр бардым. Тиэрэ биэрдим. Умсаайдым. Онтон икки уунама муддук. Тохтор, тохтор. Кэдэрейбин, кэдэрейбин, иһэнэн, иһэнэн. Кэдэрейбин аламарым бэттиэр бардым. Онтон биир өттө бардыттаттар. Кэдэриддим, кэдэриддим. Кытаат, кытаат, Рома. Эрийэбин. Өссө биирдэ бардыбыт. Ай, олох, бөртөлүөт курдук дьэ. Ааны биир өттүгэр кэллибит. Валерий Иванович, биһи Олох. олус үчүгэй. Махтал. Биһиттэн бу маннык гына билэрээккэбитин түмүктүөхпүт. Аха, дьэ билин бу үччэхпит эрийэбит. Дьэ мана аас биһи билэрээккэм. Онтон дьэ бүтэһикпитигэр хатахпытын арыйабыт бурдук киэҥник. Илиитин уоннык тутабыт, уонна аллара тэбит. Сиһим көнө, көмүс көнтүк олоробун. Уонна уҥа илиибин анньабын. Уонна өчөс торбоһу бэйэбэр ыга тардан ылабын. Онтон икки сылабын. Эми өчөс торбоһу бэйэбэр ыга таттым. Олорон мин иккитэ үстэ манныгын. Таттым, биир өттүгэр ыламмын эмиэ таттым. Онтолоробун уонна ыгдахына баран. Аллара түһэрэбин. Отагымнардым. Аллара түстүм. Оп, туран кэллим. Ага. Дьабыл Иванович, махтал. Биһиги көрөөччүлэрбит көрөн эмиэ тэҥҥэ оҥостубу, оҥорбут буолуохтаахтар, уонна уһуктубут буолуохтаахтар эйиэхэ махтанабыт. Уонна билэн турар, бүгүн кэлэн биһиэхэ бу элэккэ үрдүбүкэр махтанабыт. Инникитин ситиһилэри. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги салгыы. Аха, дьэрэ ити курдук наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө чэбдигирдэн эһэрээккэни көрөммүт, үтүктэммит, уһугуннубут. Билигин салгыы тускул анаарыытын көрүөххэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, тохсунньу ый 21 күнүгэр соҕурууттан тыалырбыта. Быйыл үргэлбит ыйы быдан үөһэтинэн ааста. Онон соччото суох сайын, куйаас, кураан сайыны кэтэһэбит. Билигин тохсунньу 23 күнүттэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ билигин тымныыбыт өссө өрөгөйүгэр кэллибит. Ол курдук бу 25 сыала улахан тымныылар түһүөхтэрэ. Онон буоллаҕына киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр биэһэн түөрт, биэһэн сэттэ градус буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр биэһэн биир уонна 4,9 градус. Күнүскү өттүгэр 4,2, 4,1 градус буолуо. Дьэ тымныыбыт Бүлүү эҥэр улууһу арыылаабата. Урукку кэмнэргэ сылаас турар ыйыппалар билигин дьэ улахан тымныылар манна эмиэ түстүлэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин субуотаҕар өлгө 5-3, 5-4 градус, күнүскү өттүгэр 5-2-4-9 уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки 5-10-4-6, күнүскү өттүгэр 4-5, 4-4 градус буолар. Соҕуруулуу архаалуустар. Соҕуруулга алархаалуустарбыт эмиэ дьэ урукку кэмнэргэ сылааһынан аатырбыт буолахтына билигин хайдах даҕаны эмиэ тумнан ааспатылар. Ол курдук. Соҕуруулуу архаа улуустарбытыгар субуотаары өлгө 49 5 1 градус болар. Күнүһүн 44 46, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ 46 45, түүҥҥү өттүгэр күнүһүн 43 41 градус буолуо. Өймөкөөн. Өймөкөөммүт дьэ быйылгы сыллаахха арый даҕаны сынньанна. Ол курдук холобур урукку сылларга Өймөкөөн уонна Верхоянскай саамай тымныынан аатырар эбит буоллахтарына, билигин ол тымныы барыта киин улуустарга көһөн кэллэ. Чурапчы, Ытык Күөл эҥэр уонна Намынан, Покровскайынан. Ото ол оннуга дьэ быйыл Өймөкөөммүтүгэр ол курдук бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү түөрт түөрдэн алта түөрдэн сэттэ, күнүһүн түөрдэн биэс түөрдэн түөрт, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги 49, 48, күнүһүн 45, 42 градус буолуоҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга быйыл тымныыбыт симиир уруккуту курдук хаалла. Манна сүрдээн биэһэн түөттэн биэһэн сэттээл тиийэ тымныйа сырытта. Билигин субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр биэһэн түөрдөн тоҕус күнүһүн биэһэн биир биэһэн градус буолуоҕа. Онтон кэлэ сэрэдэ чэппиэрдиги манна арый хылыйар. Ол курдук түүҥҥэ түөр биэһэн күнүһүн түөрдөн тоҕус, онтон чэппиэр күн түүҥҥэ түөр түөрдөн күнүһүн түөрдөн икки градус буолуоҕа. Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар то быйыл эмиэ тымныы буолла. Ол курдук бу кэлэр субуотаҕа өрөбүлгэ эмиэ түүҥҥэ түөрт түөрдөн тоҕус биэһэн, күнүһүн түөрдөн алта түөрдөн түөрт, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэ уонна чэппиэр диэки түөрдөн алта түөрдөн икки, күнүһүн отут тоҕус, отут аҕыс градус буолуоҕа. Аны Арха Арктика улуустарбыт манна үрдээн тымныйа сырыттылар. Ол курдук билигин субуота өрөбүлгэ бу Арктика улуустарыгар 37 түөрт күнүһүн түөрт уонна түөрт биир, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 36 31, күнүһүн 35 сүүрбэ градус буолуоҕа. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьаҥ халбарыйдын, аан дойду ыраастаннын, кир хоммотун, дьайдала баарыйдын, ыарыы буулаабатын, тускоо! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускулга махтал, ити курдук эһиги кэлэр үүнэр саҥа күннэргэ күммүт-дьылбыт хайдах буоларын дьэ билистибит. Оннуттан күн-дьыл туругун биллибит, сонуннары иһиттибит, хэрээккэлээтибит, дьэ олус үчүгэй. Манна тум Валерий Готовцевка WhatsApp-ка махтал баа кэлбитти. Махтаналлар. Олус үчүгэй. Дьэ, чэгиэн чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Уоннаттан бу тохсунньу хүрбэ бэһис күнүгэр биһиги билэбит Арассыыйа үрдүнэн устудьуон күнэ Татьянин день күнэ буолаары турар. Онуоха дьэ бу үөрэх кыһалара, ону тэҥэттэн орто үөрэх кыһалара бу күннэргэ түбүгүрэ, бэлэмнэнэ аҕай сылдьаллар. Ол туһунан билигин салгыы Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын көрөбүт. Арктикатааҕы култуура уонна ускуустуба судаарыстыбаннай института быйылгы устудьуон күнүгэр бэлэмнэнэр. Институт үөрэх чааһыгар проректора Вера Никифорова этэринэн бу күн урут-уруккаттан институкка сүдү суолталаах. Өскөтүн ааспыт сылларга Татыйаана күнүн устудьуоннар уонна уһуйааччылар киэҥ бырагыраамалаах, элбэх ахсааннаах көрөөччүлээх көрсөр эбит буоллахтарына, быйылгы бырааһынньыктааҕы күн хайдах быһыылаах ааһыаҕай? Орто быйыл буоллаҕына биллэрин курдук онлайн форматынан барыта барыахтаах. Билигин творческая группа үлэлииһиджар республикаҕа биллэр режиссер биһи преподавательбит Карл Лазаревич Сергучев салайан, тэрийэн ыыта сылдьар. Оҕолор бэйэлэрэ сценарий суруйаллар, токкуйдаан, араас видеороликтар уста сылдьаллар. Агики бүгүҥҥүтэ бу айар куттаах ыччаппыт түмсэн үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайыылара, сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри үөрэх-билии эйгэтигэр умсугуйан туран үлэлииллэрэ буолар. Барыта тоҕус хаапыдыраннан аҕыс сүүсчэкэ талааннаах оҕолор дойдубут духуобунаһын кэскилин түстүүргэ маҥнайгы хардыыларын оҥоро сылдьаллар. Айар эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьон быһыытынан тэрийэр тэрээһиннэрэ мэлдьи туох эмэ саҥа киллэһиктээх, уратылаах буоллаҕа. Быйылгы мероприятиебыт уратыта диэн улахан выставкалар буолуохтара. Араас конкурстарга, фестивалларга, Россия уонна аан дойду таһымнаах мероприятиеларга кыайбыт оҕолорбут үлэлэрин олох барытын комментируйдуу туран оҕолор бэйэлэрэ кэпсээн ону көрдөрүөхтээхтэр. Ото биллэн турар уонна биһиги били айар үлэһиттэри бэлэмниир институт буоламмыт улахан концерт буолуоҕа. Улахан концертынан бүтүөхтээх ол күн. Ааспыт сылга турбут пандемияттан сылтаан үгүс үрдүк үөрэх кыһаларын курдук АГИКИ эмиэ үөрэҕин онлайн былаһаакка нөҥүө биэрэр эбит. Онтон бу бэйэбит онлайн площадкалаахпыт биһи институт, виртуальный институт диэн 2009 сыллаах өссө хаҕалаан оҥорон оҥорбуппут. Ол иһин онтубут наһаа туһалаата. Хадара билигин уже бары үөрэнэммит, наоборот дьэ. Ити онлайн выставкалар үчүгэй баайтык ыытабыт. Киһи ордук внимательно көрөр курдук ити выставкаларга үлэлэри холобура чугаһатан, араатыннаран, ону көрдөрөн олорон кэпсээн эҥин диэн ол иһин хадара ордук дириҥ курдук буолар даже хороҕор бу онлайн формат туттарбыт. Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн дойду уһук хоту кыраайыгар суос-соҕотох култуура уонна ускуустуба үрдүк үөрэҕин кыһата сыллата бу эйгэҕэ бастыҥтан бастыҥ исписэлиистэри бэлэмнээн таһаарар. Кинилэр номнуо бэйэлэрин идэлэрин баһылаан биллэр-көстөр дьон буоллулар. Кэнэҕэскитин өссө да элбэх исписэлиистэри күүтэбит. Онтон бүгүн уһуйааччылар устудьуоннарыгар бу кэлээри турар бырааһынньыкка бэйэлэрин алгыс тылларын этэллэр. Ото студенны сылдьар бириэмэ диэн хаамай киһи обычно сааһыран баран хаамай дьоллоох кэмим диэн ааттыыр. Ол иһин мин бу Саха сирин студеннарыгар, бэйэбит институппут студеннарыгар баар эмитэ бу бириэмэни, бу бэлэҕи диэххэ сөп. Дьылҕа бэлэҕин киһи наһаа туһалаахтык, наһаа интэриэһинэйдик ыыталларыгар уонна бу кэмҥэ ылбыт дьэблин компетенция диэн компетенциялара тугу хатыыллара кинилэр олохторугар бэйэлэрин булалларыгар көмө буоларыгар баарабын. Вера Семеновнаҕа бириэмэ булан биһини кытта сэһэргэспитигэр махтанабыт. Өссө төгүл бука бары устудьуоннары уонна уһуйааччылары кэлэн иһэр Арассыыйа устудьуоннарын күнүнэн истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Дьокуускай. Ити курдук биһиги Арктикатааҕы ити государственнай АГИКИ култуура институтугар Аскалон бэлэмнээбит сюжетын көрдүбүт. Аха, хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын туһунан биллибит. Онтон дьэ салгыы бу устудьуон күнүн көрсө диэн темабытын салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ыччат политикатыгар иитэр үлэҕэ проректоры солбуйааччы Саргылаана Нестерова бүгүн биһиэхэ баар. Саргылаана Иосифовна үтүө сарданан бу дьэ наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турар. Устудьуоннар күннөрүттэн саамай дьэ долгуйа кэтэһэр бырааһынньыктара буолар буоллаа дии. Онтон былырыын урукку сыллар эбиттэр эбит уоллар олох киэҥ хабааннаахтык ыытыллыахтаах этэ буолла. Ну дьэ быйылгы бу устудьуон күнэ университекка Бэлиэтииллэр дуу, бэлиэтээбэттэр? Хайдах ыытаарыгыт бэлэмнэнэ сылдьаҕытый? Ити сарданан бу биһи Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет салалтатын аатыттан аан бүтүн Россия, Саха сирин устудьуоннарын эҕэрдэлээн туран баҕарыахпыт этэ барыларыгар ситиһиини, улахан элбэх билиини уонна, конечно, бу ыарахан кэмҥэ доруобуйаны бастатан туран уонна куруук үөрэ-көтө сырыттыннар, сырдыкка тардыстыннар диэммит бу маннык улахан тэрээһин бэлэмнии сылдьабыт. 95 күнүгэр, анал күнүгэр биһиги 12 чаастан «Россия моя история» диэн музейга биһи улахан фотовыставка арыйабыт. Били туох мединститут студеннара, били волонтер буоланнар, ковид утары охсуһан үлэлээн туох анал выставка ол иһин киниэхэлэргэ анаан арыйабыт. Саҕаланыыта оннук буолар. Саҕаланыыта оннук буолар. Онтон күнүс үс чааска биһи ами мынык трансляциянан, зумунан дистанционный форматтаах үчүгэй тэрээһин эмиэ оҥоробут. Онно алта салаанан оҕолорбутун наҕараадалыыбыт. Ол аата үөрэх, наука, олимпиадная деятельность, спорт, общественный уонна культура өттүнэн сайдыылаах маннык дьарыктанар оҕолорго улахан наҕараадалары проректордар хайылар туттараллар аныыллар. Бастыҥ устудьуон диэн буолар буолла дилар. Ол ол киэһэ буолар. Ыһыны билэҕит тэһи бастыҥ студент туһунан биһиэхэ конкурс хылайы тэриллэр. Инник же алта час алта направлениенан наҕараадалыыбыт. Ону ректор бэйэтэ туттарар. Ол конкурска булана бары кытталлар. Ким кыттыан баҕарбыт Хайа бар курс устудьуона. Олора быйыл үөрэнэ кэлбит киһи бастакы устудьуон буолла. Э, бастакы курстар барастыгыдан диэн магистрандар, оны специалисттар хатан кыттыбаттар. Үрдүгү курс. Хүрбө хыллаах бастакы январьтан декабрьга диэри. Толору үөрэммит оҕолор. Оннуттан онно хайапкалар кимбиттер болону талыхтаах. Уже конкурс бара турар. Оны хүрбе бес чыгыла ол туттарабыт наградалары. Ол билэн турар хайылары ол хайысхаларынан да ким үөрэххэ, ким эрэ спортка да. Оннук аха. Үөрэх, спорт, наука, общественная деятельность, культура уонна волонтерская эти быйыл киирдэ. Волонтерская деятельность диэҥҥэ. Онтон холобура улууска билигин олорор ити онлайнынан үөрэнэ олорор бары дьиэлэригэр олороллор. Бары дьиэлэригэр олороллор, оннук үөрэнэллэр. Ол иһин кинилэр заявкаларын биһи дистанционно тута олоробут. Дистанционно онтон бу наҕараадалааһын буолар күнүгэр хайдах кэлэллэр да? Оҕолор буоллаҕына бары киирэллэр, эмиэ ютубунан көрөллөр. Наҕараадаланар оҕолорбутун була биһи зумга холбооммут онно эҕэрдэлиибит. Кинилэр уже номинациялаах эҕэрдэлэнэр оҕолорбутун була прямой эфир олох таһаарабыт эрдэттэн. Сөп, биһиэхэ билигин оттон кэпсэтиибитигэр скайпынан кыттыһаллар. Ол курдук дьэ бу биир бастыҥ көстөөх устудьуону кытта биһи такыахпыт быһа сибээскэ. Биһини кытта историческай факультет бэһис курсун устудьуона Александр Черкашина холбонор. Александр, дорообо. Үтүө күннэн, Александра. Үтүө күннэн. Үтүө харсардан. Аха, дьэ бу кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Аха, оннуттан устудьуон хаамай чаҕылхай олохторун туһунан уонна эн бэйэҥ дьэ көхтөөх устудьуоҥҥун. Уопсайынан бу устудьуон киһиэхэ эн туох диэн сүбэлиэҥ этиний? Бу кэлэн иһэр студеннар күннэринэн эҕэрдэ. Бэйэм булаҕына научно уонна общественнай деятельноһынан дьарыктаммыт студент буолабын. Microsoft, Mail.ru, Касперскай итини компаниялары кытта биһиги студеннар элбэх IT мероприятие оҥорон турабыт. Например, хакатон диэн күрэхтэһии студеннарга уонна оскуола оҕолоругар холобур дөссө бэйэм научнай деятельностаахпын по информационным технологиям Всероссийской международной конференцияларга кыттыбытым. Ону отмечу то, что благодаря нашему университету не только морально поддержкалыыр, но и материально проездпытын төлүүр, дөссө күрэхтэһиилэргэ миэстээн кэлэрбит иһин повышенная стипендия биэрэр, дөссө правительная рождественскай каникул диэн баара, дөссө баар буоларын буолбатын билбэппин, но точно баара, Питергэ еще баар культурный столицаҕа сынньанан кэлбиппит. Студеннар көҕүлээһиннэрин өйөөһүн туһунан эттэххэ университеппыт сүрдээх үчүгэй Бэйэм научнай проеккын оҥороххо сөп, мероприятие или туох эрэ культурнай там ырыа, үҥкүү. Ону үчүгэй баҕайытык ППО, ССКС, студенческий бизнес инкубатор Орех ин баар биһиэхэ ону үчүгэй баҕайытык көҕүлүүллэр. Морально эрэ буолбакка дөссө материально. Ону наставничество өттүнэн сүбэ-ама өттүнэн эмиэ. Ну, Бүтүһүгэр эттэххэ, устудьуон баҕарбыт хайысхаларыгар толору олоххо киллэрэр кыахтаах диэн этэбин. Биһиги университеппыт мин санаабар толору өйүүр. Уонна мин бэйэм оннук биир оннук толору өйүүр. Сөп, Александраҕа махтанабыт. Салгыы даҕаны үөрэххин ситиһиилээхтик түмүктүүргэр баҕарабыт уонна бу кэлэн иһэр устудьуоннар күннэринэн. Хайдар үчүгэй баати кэпсиигин, биһиэхэ студиябытыгар кэлэҥҥин хаһан эмит эмиэ ыалдьыттар, проекторга билиһиннэрэр. Аха. Эво Саргылана Иосифовна, эйиэхэ биһи махтанабыт, бүгүн кэлэн биһиэхэ эмиэ кэпсээбиккэр, бу тэрээһин үчүгэйдик ыытылыннын, онно бастыҥ устудьуоннар ааттананнар, үөрүүлэрэ үксээтин диэн биһиги баҕарабыт. Аха. Дьэ, ити курдук салгыы билигин республика сонуннарыгар тохтоон ааһабыт. Саха информационный биэрии хасырдаҥы таһардын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Дьиэ атыылаһан НДФЛ справкатынан эрдэ төлөөбүт нолуоккун төнүннэрэн ылыыны судургу оҥорор бырайыагы Госдумаҕа өйөөтүлэр. Бюджетка уонна нолуокка тустаах комитет тохсунньу 26 күнүгэр ыытыллар бастакы ааҕыыга ылынарга сүбэлээтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин үлэлиир быраабыланан налоговай вычеттарга үс НДФЛ форматынан декларация хомуйаҕын, манна төлөөбүт нолуоккун төнүннэри бырааптааххын бигэргэтэр докумуоннары сыһыарыахтааххын. Дьэ бу кэннэ хас да ыйынан кредит, ипотека 13 бырыһыанын оҕустаран ылаҕын. Өскөтүн саҥардыы олоххо киирэр түгэнигэр федеральнай нолуок сулууспатын сайтыгар киирэн хайабылыанньа толороҕун бу кэннэ тустаах үлэһиттэр атын туох да докумуон көрдөөбөккө эрэ бэрэбиэркэлээн төлөммүт нолуогу төнүннэрэр буолуохтара. Ааспыт сылга дьоҕус тэрилтэлэр икки ыалай аҕыс дэһээти триллион солкуобай ороскуотурбуттар бизнес сүрүн охсууну сыл сыл үһүс чиэппэригэр пандемиянан киллэриллибит үгүс хааччахтааһын уһуллубутун кэннэ көрсүбүт. Бу нэһилиэнньэ дохуота түһүүтүттэн быһаччы ситимнээх ордук улаханнык туризм, ас-үөл, гостиница уонна дьиэ-уот атыылыыр предпринимателлэр оҕустарбыттар. Судаарыстыбаттан көмө тохтообутун кэннэ дьоҕус бизнестэрэ эстибэтин туһугар кредит ылбыттар, ол курдук ааспыт сыл уон ыйдааҕы түмүгүнэн 2019 сыллааҕар 80 бырыһыанынан элбэх харчы бааннартан иэс ылбыттар. Тыа хаһайыстыбатын министиэристибэтигэр туораахтаах култуура уонна макарон сыанатын хонтуруолга тутар санаалаахтарын туһунан иһитиннэрдилэр. Бу иннинэ дойдуга саахар уонна мас арыытын бигэргэтиллибит муҥутуур сыанатын хонтуруоллуур буолбуттара. Манан таһынан сымыыт уонна хортуоска сыанатын үрдэппэт туһунан кэпсэтии барар. Коммерсант суруйарынан сыананы хонтуруоллуур туһуттан этиини тустаах министиэристибэ салайааччытын солбуйааччы Оксана Лут иһитиннэрбит. Кини эппитинэн тохсунньу 11 күнүттэн уһайтатыгар диэри бу бородууксуйаларга һына 8 бырыһыанынан үрдээбит. Бу хартыына хатыланар түгэнигэр оҥорон таһарааччылар кытта сөбүлэҥ түһэрсэн сыананы хонтуруолуохтарын сөп. Аэрофлот сөмөлөккө көҥүллэнэр биир киһи таһаҕаһын кээмэйин аччатар туһунан этии көтөхпүт, онуоха транспорт министиэрстибэтэ бары авиа уонна общественнай тэрилтэлэри кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэххэ наада диэн иһитиннэрбит. Билигин туох да быһаарыы ылылла илик, Известия хаһыат суруйарынан Аэрофлот таһаҕас кээмэйин 20 бырыһыанынан аччатар этии көтөхпүт. Ол эбэтэр таһаҕас үс өрүтүн суумматын 203 сантиметртан 158 сантиметрга диэри. Экономика министерствота экологичнай транспорты нолуоктан босхолуурга этии көтөхтө, бу көрүҥҥэ газ утаҕынан айанныыр транспорт эмиэ киирсэр. Ол курдук транспорт нолуогун суох оҥордоххо эбэтэр аччатахха, аччаттахха суоппардар маннык тимир көлөҕө көһөн, тулалыыр эйгэ соччо киртийиэ суохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык систиэмэ биирдиилээн эрэгийиэннэргэ номнуо үлэлии турар. Маны таһынан экономика министерствота моторун кэриҥэ биир лиитириттэн кыра массыыналарга субсидия көрөр туһунан толкуйдуур. Онтон Чурапчытааҕы дизельнэй уоту биэрэр подстанция бу тымныы күннэргэ үрдүкү бэлэмнээх үлэлии олорор. Подстанция бэйэтин таһынан илин биэс улууһу, итиэннэ Томпону, Тааттаны, Уус Майаны уотунан хааччыйар. Сыл ахсын үрдүк күүрүүлээх линияларга капитальнай өрөмүөннэри ыытан, сип-проводтары, эргэ остуолбалары уларыталлар. Ол курдук бу ааспыт сылга 500 чека остуолба өрөмүөннэммит, Чурапчыга саҥа дьоҕус оройуоннар тэриллэннэр, икки саҥа трансформаторы үлэҕэ киллэрбиттэр. Улуус үрдүнэн барыта 30 километр уот провода тардыллыбыт. Быйылгы сылга төрдүн остуолбаны уларытар былааннаахтар, ону тэҥэ быйыл Мугудай, Хадаар, Чурапчы кытаанах линияларын СИП кабелга уларытар үлэ былааннанар. Маны тэҥэ Чурапчы Майа үрдүк күүрүүлээх линиятын саҥаҕа уларытан биэриэхтэрэ. Кыстыкка бэлэмнэнии былаанынан эрдэттэн ааспыт сылтан саҕаланар. Капитальный ремонт, техобслуживание, оборудование эрдэттэн бу билиҥҥи кыһыҥҥы үлэтэ саҕаланар. Ааспыт сылга үрдүк күүрүүлээх линияҕа уонна Кытаанах нэһилиэгэр капитальный ремонт үлэлэрэ ыытыллыбыттара, Мырыла подстанциятыгар саҥа оборудование үлэҕэ киирбитэ. Кыһыҥҥы кэмҥэ аварийная ситуация үөскэ үөскүүр түгэнигэр Чурапчыга баар дизельнэй станция үлэҕэ киирэр уонна резервнэй линия холбонор. Төлөпүөн фонарига кистэммит камералары буларга көмөлөһүө гостиницаҕа, куортамнаспыт дьиэҕэ, офиска ким эмит кистээн видеоҕа устуон сөп. Онуоха маннык камералары сүрүннээн атын предметтергэ кистииллэр, холобура хартыыналарга, оонньуурдарга, баһаарна, баһаарнай сигнализацияларга. Бу туһунан интеллектуальный резерв компания директора Павел Мясоедов иһитиннэрэр, камералары буларга төлөпүөн фонаригын холбоон, дьиэ иһинэн сырдатан кэрийиэххэ наада. Оччотугар камера өстүөкүлэтин уот тэйдэҕинэ, ханна сытарын тутатына көрөҕүн. Итини тэҥэ сорох камералар интернеккэ холбоммут буолаллар, онуоха тустаах сыһыарыылары хачайдаан, дьиэ иһигэр ханнык тэрили интернеккэ холбонон турарын быһаарыахха сөп. Хасырдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Ноутбуктарга сүүрбэ бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Респект, Дьокуускай, Ленин проспегын 36-та. Клиника Амурмед оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника Амурмед выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск, телефон 315 500. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл эһигини букка баргытын саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн дьэ бээтинсэ, тохсунньу сүүрбэ иккис күнэ. Аха, сарсыардаттан эһиги сырдык эрэ санаалаах сылдьыҥ уонна бүгүн туруоруммут сыалгыт хайаан даҕаны ситиһиллэригэр баҕарабын. Онутун бэйэҕит даҕаны санааҕытынан хайаан даҕаны барыта табыллыа, этэҥҥэ буолуо диэн эһиги саныы сылдьыҥ, оччоҕуна кыайыы көтөллөөх этэҥҥэ барыта хатанан иһиэҕэ. Бүгүн 93 күнүгэр биһиги республикабыт Ил Дархана аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев төрөөбүт күнэ. Бу күнү көрсө бу Айсен Ил Дархан диэн Инстаграмҥа бар бу Ил Дарханы өйүүр анал сирэй оҕолорго да Бу уопсайынан республика олохтоохторугар сааһыттан уонна кини уруһуйдуур бу мастерствотын туох даҕаны хааччаҕа суох ким баҕалаах Бу Ил Дарханы уруһуйдаа диэн үчүгэй баайы тохсунньу 13 күнүттэн күрэс ыытылынна. Ону бу күн устата бу оҕолор да буоллун, улахан да дьон буоллун, хартска бу портрет уруһуйдааннар дьэ олох хардырҕаччы ыытан истилэр уонна бу Инстаграм аккауннарыгар тута таһааран истилэр. Маны биири этэбин, бу манна буолла бу конкурска биһиги коллегабыт эмиэ кыттан турар. Дьулус Иванов мин эмиэ уруһуйдаан ыыппытым диэбит. Ээ, онтука эмиэ тахсыбыт этэ дьэ. Сөп. Ото билигин биһиги салгыы барабыт. Ол курдук дьэ бу дьүүлүр сүбэ уопсай быһаарытынан улахан дьоҥҥо кыайыылаах Абыйтан сылдьар Семен Слепцов буолла. Хэп, аны буоллаҕына кини олус ураннык уустук графическай материалы бэркэ табан уруһуйдаабыт уонна алын сүһүөх бөлөх кыайыылааҕынан Анастасия Аан буолла уонна биһиэхэ Настя бүгүн студиябытыгар тиийэн кэллэ. Аха. Настя, дьэ, эҕэрдэлиибин бу наһаа чуолук Саха сирин бары оттон уруһуйдьуттара талааннаах даҕаны дьон бары ыыппыт бу уруһуйдарыттан эн саамай олох бастыҥ кыайыылаах буоллуҥ бу кыра оҕолорго. Бэйэҥ тускунан кэпсээр, Настя, пожалуйста. Хас кылааскыный, ханна үөрэнэҕиний? Мин 15 састаахпын, тохсус класска үөрэнэбин, Якутскай городской лицей үөрэнээччитэбин. Мин уруһуйдуурбун оттон хобби курдук. Ону хаһан да кружокка сылдьыбатаҕым. Гынан баран биирдэ архитектура тугугар аҕыйах ый сылдьыбытым. Оччоҕуна бу иллэҥ кэмгэрэн уруһуйдуур буоллаҕын дии. Быдан тугунан харандааһынан. Дьэ билигин эн кыттыбыт уруһуйгун баһаас экраҥҥа көрдөрүөххэ. Кыайыылаах Анастасия Ан уруһуйдаабыт портрет Дьэ бу уруһуйу уопсайынан күрэһи эн хантан иһиттиини бу маннык уруһуй күрэһэ буолар үһү диэҥҥин? Мин мамам Инстаграмҥа көрбүтэ ити конкурсу миигиттэн ыйыппыта кыттаҕын дуо диэн. Мин сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэххэ уруһуйдуурбун бэйэм сөбүлүүбүн. Уонна графическай планшетка оттон аһары уруһуйдаабат этим, ону боруобалаан уруһуйдаабытым. Оттон туох Ил Дарханы илэ көрбүтүн дуо? Оһуох хаһан да көрбүт. Оттон хаартыскаларга эрэ Хаартыскаларын көрөҥҥүн уруһуйдаат. Оттон ти уруһуйдуургар графическай эти планшетны уруһуйдуурга төһө руккаттан ини хайыгыны уруһуйдуугуну хатыыгыны? Хаҥа уруһуйдаан хаҕалаабытым. Тоҕо диэтэххэ урут хаһан да планшет суох этэ. Илиискэйин уруһуйдааччым. Илиискэ уруһуйдааччыгын да? Ааха. Оччоно олох куруһуокка сылдьыбаппын диигин, ханнык предмеккэ үчүгэйгиний уонна дьэ эбии туох дьарыктааххыный? Оттон мин информатикаҕа үчүгэйбин. Уонна аһары куруһуоктарга сылдьыбаппын, гынан баран физиканы үчүгэй гына Будан формулировка математика теорияқтаған де. Вот бу худуһун худу уруһуйдуур туохун ди хоббигин холобура Сайыннарыахты аһаналар баалар да холобура Оттон оскуола оскуоланы бүтэрбитим кэннэ мин инженер-проектировщик буолуохмаарабын. Онно уруһуйум көмөлөһө диһэныбын. Диигин оннука Хайдара Эйигин били улуу архитектор буолуо диэммин хайдары көрдүм. Дьэ, оттон быйыл тохсус класска үөрэнэ сылдьабын диэтин дьэ. Аха, ОГЭ диэн баара буолуо, но экзаменнаргы нигин төһө үчүйдүк бэлэмнэнэ сылдьаҕыный, хайдаҕай? Оттон экзаменнары үчүгүйдүк бэлэмнэнэбин. Пробныйдары гин решайдыыбын. Ону дьэ күн бэҕэһээ бу кыайыылаах эн буоллуҥ диэн иһиттиҥ. Ону истэн бараҥын төһө соһуйдугунуй, үөрдүгүнүй, туох дии санаатыгыный? Оттон аһары соһуйбутум. Тоҕо диэтэххэ, мин уруһуйум оттон баар этэ уонна атыттар эмиэ үчүгэйдик уруһуйдаабыттар этэ. Мин кыайым дии санаабатаҕым. Киирэн маннык көрө сылдьааччыҥ да атын дьон үлэлэрин иин Ото дьонун сэргэн эмиэ соһуйдулар. Аха, соһуйдулар. Тыый, сөп. Сөп, махтал Настя бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар кэпсээбиккэр. Оннуттан бу биһиги Абыйтан сылдьар Семен Слепцов бу кини кыйылаах буолла. Бу кини хаар Улахан оҥор дьоҥҥо билиэтин көрүөххэйиҥ. Кини бэйэтэ Абыйга олорор эбит. Абый нэһилиэгэр олорор. Оннуттан кыайан сибээскэ таххабатыбыт. Оннуттан ити курдук уопсайынан бу хаха иһигэр наһаа үчүгэй олох талба талааннаах дьоннор олох элбэхтэр диэн дии. Онон олус үчүгэй бу маннык ыытыллар күрэстэргэ эһиги бу дьиэҕитигэр олорон эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бука бары кыттар буолуҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Билигин оттон биһиги сарсыарда һэрээккэлээбиппит, аны билигин эһиэхэ анаан илиини һэрээккэлээһин туһунан Карина Семенова билистэ, ону салгыы билигин көрүөххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги бары билэрбит курдук бу илиилэрбит наһаа элбэх нервнай окончаниялардаах. Онон булаана биһиги холобура бу ытыспытын массажтааммыт, илиибитин массажтааммыт холобура төбө ыарыытын, сүһүөх ыарыытын суох оҥоруохпутун сөп. Ол курдук биһиги ылабыт бу ытыспытын уонна дэлби маннык бастакы хаҕалааһыҥҥа эппитин эччийэн киирэн барабыт сөп. Хайдах баҕар Онтон маннык эрчиллиилэри оҥоробут. Бу хас биирдии тарбахпытын ыламмыт, бу сүһүөхпүтүнэн тардыалыыбыт, аадьы эрэнэммит. Ким эрэ уҥуоҕа тыаһыан сөп, ничего. Бу курдук хас биирдии тарбахпытын икки өттүгэр массажтаатыбыт. Уонна буоллаана биһи кинини бу маннык имэрийэн бу таһаарабыт сөп. Үөһээ өттүгэр холобура бу маннык барытын хас биирдии тарбахпытын балларааттан үөһээҥҥи дылы тардан маннык имэрийэбит. Бу маннык массаж наһаа наадалаах буолар. Киһи холобура дэлби наар биир кэмҥэ олорон үлэлиир дьоҥҥо эмиэ туһалаах буолар. Ол курдук холобур ыһылайаллар, дэлби били напряжениеҕа сылдьаллар кэм туохха. Ол курдук маннык бу имэрийэн барытын тарбахпытын массажтыыбыт. Уонна бу манна хаамай бу точкалар баар сирдэрэ биһиэхэ бу ытыспыт буолар дии. Маннык барытын имэрийэн эмиэ бу туохтуубут хэп, массажтыыбыт. Дэлби маннык туохтаан биэрэххэ сөп имитэн. Уонна хаамай ыалдьар точкалары буламмыт эмиэ аадьу баттыы түһэбит. Уонна баттаан турабыт. Наһаа күүскэ буолбатах, аадьу баттыыбыт. Бу манна биир-икки мүнүүтэ туттан турдаххына ыарыыта үмүрүйэр курдук буолар хэп. Ол курдук эмиэ чувствуйдуу чувствуйдуугут бу хас биирдии точканы булаҥҥыт ыарыылааҕы массажтаан биэрэҕит хэп. Уонна бу тарбах икки ардыгар баар. Манан эмиэ наһаа ыарыылаах буолар эмиэ. Массажтанан көрөбүт. Ол курдук бу эмиэ биир-икки мүнүүтэ тутаҥҥыт эмиэ бу массажтааҥҥыт имэритэн илбийэн биэрэҕит. Уонна бүтэһигэр бу маннык бу имитэбит иккилиибит иккиэннэрин. Уонна бу туттубут ти уонна эргитэбит аадьы хэрэнэммит эмиэ бытааннык. Икки өттүгэр Уонна бүтэр түмүккэ маннык хамсатан биэрэбит. Бу маннык кини хаана эргийэн, холобура бу сааһыран истэхпит аайы артрит буолбатын туһугар биһиэхэ бу маннык упражнение наһаа көмөлөһүө диэммит бу эрчиллиилэри көрдөрөбүн. Дьэ, ити курдук эһиги хэрээкилээбикки пулу диэн эрэнэбит. Хайдары билимин оҥорооччу дьону майгынныыр курдук. Майгынныыр дьэ. Ити курдук хэрээккэбит ото көрүҥнэрэ элбээн иһэллэрэ наһаа үчүгэйтэн. WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытан иһээриҥ билигин бу билигин WhatsApp илдьиккэ кырдык тохтоон ааһыахпыт. Күндү кыыспытын Иванова Ирина Прокопьевнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт туйгун доруобуйаны икки ытарҕа уолаттарын куруук сүрэх сылааһа буола сырыттыннар, күүс, көмө буоллуннар баҕа санааҥ барыта туоларыгар, онно биһиги күүс-көмө буолуохпут күүскэ сыллыыбыт, ийэҥ, аҕаҥ Өктөмтөн илдьиттэрин ыыталлар. Амматын төрүттээх Мария Егоровна Филиппованы төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, эйигин күндү киһилэрин Мария Егоровнаны бүгүн биһи биэриибит нөҥүө эҕэрдэлииллэр. Сөп, дьэ ити курдук салгыы барабыт. Ол курдук улуустарынан Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтооҕо Валерий, Валерий Мукоплев сылгы иитиитинэн дьарыктаммыта хас даҕаны уонунан сыл буолла. Быйылгы кыстык туругун туһунан билигин кин кэпсээбитин кэлэр сюжекка көрөбүт. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтооҕо Валерий Мухоплев сылгы сүүһүн иитинэн дьарыктаммыта ыраатта. Онон сыспай сиэллээх майгытын-сигилитин кини курдук билэр киһи элбэҕэ суох буолуохтаах. Дьөһөгөй оҕолоругар хас биирдиилэригэр ураты болҕомто ууран, имэрийэн-томоруйан, таптаан, ытыгылаан олус истиҥник сыһыаннаһар. А то ити ачааллатан били кырдьаҕас ол иһин били уоһа тиийэн мөлтөх буолар. Ол иһин уонна сылгым төрдө ол иһин ити кимиэхэ били хаамай билиһэ билиирим бу уонна бу ити макайын эрэр ити сылгыларым оҕолоро барыта бу киниэннэрэ ону үксүн били маннык былырыын гыммыта уонна куруук маннык били хаһыаҥаардан оҕолорун илдьэ Быйыл туох олох эрдэттэн аһаттыбыт. Онон ити окко, маска, бурдукка олох туох курдук буолла. Били ыктары такыһы. Ааспыт сайын кураан буолан от өлгөмнүк оттоммута, хаачыстыбата да дьоһун. Сылгы уһуннук аһыахтаах диэн санаанан сиэттэрэн, ысталлаах буоллун диэн күөх оту кытта хагдаҥ оту булкуйа биэрэр эбит. Отум күөх паай буолан бу сылгы начаас бүтэрэн ээр, ол иһин бу дьон да иһин маннык билэ сатыыра буолуо. Хагдаҥ оту кытта күөҕү буккуйан бу эмчиттэргэ баар отоһуттарга олор билэ алгыстаммыт оту кытта билэ тугу буккуйаллар. Билэ атын билэ алҕаммакка да ылбыт билэ оту буккуйар билэ туохтаахтар ону бу маннык тагыннахха дьиҥэ кимиэхэ туох билэ сылгы оннук аайахтаах биирдэ бүтэрбэккэ ол эн ити бу уоннук аайы турдуннар диэ маннык кимиэ гынабын ити Дьиҥ саха сылгыта тыйыс тымныыны тулуйумтуо буолар өлөн-охтон биэрбэт айылгылаах. Онтон булкаас хааннаахтар тоһуттар тымныы уһуннук бүрүүкээтэҕинэ ырганныахтарын, төрүөхтэригэр оҕустарыахтарын сөп. Сиэнчэр сылгы боруода буолла. Бу биһи условиябытыгар улахан тымныгын тымныыны тулуйбат. Ол иһин холобур үс түөх хонуктаах тымныыга сытылыктаһар, онтон бу уһуннук кимиэн турар тымныыга туохтаабат били дьиҥнээх хака хааннаах сылгы курдук тулуктаһар дьоҕура суох. Ол иһин ити төрүөхпүтүгэр да бу кэлэн оҕустарар буоллубут, ол биэлэрбит баайтаһарын дактарына биирдэ төрүүр курдук буолар. Биир сыл төрүөх ылабыт, биир сыл ылбаппыт диэн. Хака сылгыта диэн оттон кимиэхэ били боруу-тарыы курдук аһаан, били онон тулуктар. Бу биһиэнэ сиэнчэр буоланнар, бу бурдук хайаан да наада курдук, аны хаһыы, хаһыы мөлтөх. Онон буола бу туоха эбии атыга бу туус бурдук иҥин өттүгэр дьиҥэ били туох наада буолла көмөлтө курдук сүөһү төбөтүгэр ити хаччы ити бериллэр ити буолбута үрдээх үчүгэй уонна баран дьэ ол ити хаччы холобур бу һааскы уолу баттаһа дьоҥҥо кэлэн ааллара ити ордук туһалаах буолуоҕа Валерий сылгыны таһынан аҕыйах сылтан бэттэх өссө ынах сүөһүнү эмиэ ииттэн саҕалаабыта. Онон тыа киһитин күннээҕи түбүгэ хаһан да үмүрүйбэт, күнтэн күн бэйэ-бэйэтин солбуйсан иһэр. Саҥа күн биэриигэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Дмитрий Абрахов. Ити курдук биһиги балаҕаннаахтан Үөһээ Бүлүүттэн сюжет көрөн аастыбыт. Махтал буоллун. Билигин кэпсэтиибитин биһиги салгыытабыт. Биэриибит хаамыта тэтимнээхтик баран иһэр биһиэхэ. Кытаанах коммунальнай отходтары дьаһыыга түмүктэр уонна былааннар тустарынан кэпсэтэбит. Биһиэхэ олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбатын сайыннарыы уонна энергияны туһанааһын тупсарыы киинин сүрүннүүр исписэлииһэ Саяна Яковлева ыалдьыттыы кэллэ. Саяна Михайловна, дорообо. Үтүө сардана. Дьэ бу сылбыт түмүктэммитэ, уонуттан хаҥа сылга үктэнэ олоробут. Маныхаттан бу саҥа сылга саҥа былааннар, баҕар туоммут уларыйыылар бааллар буолуо, биһиги бу Сахабыт олохтоохтор билбэттэрэ, истибэттэхтэрэ буолуо. Баһаалыста эйиэхэ тылы биэрэбит. Бу кылгастык эттэххинэ, былырыын сүрүн былырыыҥҥы сыл сүрүн үлэтэ бу тутуулар техническэй документациятын сирин-уотун дьаһыытыгар анаммыта. Ол түмүгүнэн бу Дьокуускай куорат бөҕү хомуйар-харайар полигона 23 сылга киирэхтээх. Ону тэҥэ бу бөҕү наардыыр станция тутуутугар концессионное соглашение баттаммыта. Бу станция эмиэ былаан быһыытынан 23 сылга киирэхтээх. Ону таһынан бу этэллэрин курдук мусорная реформа 19 сылтан бу сүрүн сыала-соруга диэн бу сылы сыллаан мунньуллубут бөх, ол эбэтэр этэллэрин курдук свалка сабыллыытыгар улахан үлэ бара турар. Билэрбит курдук бу республикабыт киэҥ, онно ол биирдии нэһилиэк аайы оннук свалка баара чахчы. Ди. Онто бу бөҕү уопсайынан отходтары дьаһайыы өҥөтүгэр дьон бу региональнай операторга кини хайдах төлүүрүй диэн, төлөбүрү хайдах ааҕалларый? Төлөбүрү бу региональнай оператор бөҕү таһыы хомуйуу өҥөтүн иһин нэһилиэнньэ араастык төлүөн сөп. Бу билигин пандемия кэмигэр онлайн төлүөххэ сөп. Холобура бу Сбербанк онлайн РКЦ ЖКХ ЯПК платежи платформатынан Якутсэнерго кассаларыгар тиийиэххэ сөп. Онно бу баннар, терминаллар, банкоматтар нөҥүө эмиэ көтөлүөххэ сөп. Ото бу хоруну хамсыгын кэмигэр пандемия кэмигэр дии холобура дьон эргинник онлайн төлүүллэрэ төһө төһө хатыыллары кимэр баар билбэтэ буолуо Мунаахсыйаллар игин дуу хайдаҕый? Оттон бу састаах дьоно в основном мунаахсыйар диэххэ сөп билигин. Билбэттэр диэ. Чөдү билбэттэр. Дии онтон эн бу тус бэйэҥ раздельный мусор диэн баар дии ол эбэтэр бөҕү наардаан маннык үллэрэн Инник була Дьокуускайбытыгар хин элбээн эрэр дии холобура хортуоҥканы манна, эриһинэни манна, батарейаны манна, хаппаҕынньа, бытыкканы онно. Инник холобура кэлин биһиги аха төһө сайды уонна ити туһунан көрүүҥ. Бу бөҕө түспэ туспа наардаан мунньуу диэн билигин олус сайдан биһиринэн эрэр. Бары айылҕабытын харыстаан ыраастык олорохпутун баҕарабыт да. Бүгүҥҥү туругунан бу бөҕү наардаан мунньууну биирдиилээн урбаанньыттар уонна бу активистар акция ыытыытыгар уонна бу сырдатыы үлэтин ыытарга олус диэн көмөлөһөллөр. Онтон атын бу пилотнай проект Дьокуускайга баар аҕыс площадка турда оннук наардан хомуйарга. Ол площадкалартан бу Якутская экологическая компания диэн тэрилтэ хомуйан Россия үрдүнэн переработкаҕа ыытар. Бу нэһилиэнньэ сүрүннээн диэн бу пластик арааһын картон кумаахы хомуйар. Инникитин өссө да маннык площадкалар элбээтиннэр диэн билигин улахан үлэ бара турар. Бу эппитим курдук пилотный проекттар нэһилиэнньэ төһө бэлэмнээҕин диэн билээри буонна канаммыта. Ото дьон хэргэ холбор төһө ылынарый? Төһө маннык тутуһаллары холбор эһиги статистика курдук ылан көрөргө буолуо дии. Ити холбор хас точка бар диэтибити? Аҕыс. Аҕыс дии. Аҕыс площадка. Улуустарынан да буоллун деген. Инде холобура били дире интересно холобура хортуонга хортуонканы угаллар дебитер таах үлүбэй бартан бырахан биһэллэр да холор төһө тутуһаллар эди? Тутуһаллар бу былырыын былырын бу пандемия буолан оччонук акция ыытыллыбатаҕа ол иллэрээ сыл 19 сылга үс акция ыытыллыбыта ол түмүгүнэн көрдөххүнэ нэһилиэнньэ үчүгэй байда хомуйар эбит онно бу онтон эбиэдик эттэххинэ бу куоракка эрэ оннук сайдан эрэнэ Дьокуускай куоракка ону районнарга эмиэ ыытыахха сөп нэһилиэнньэ бэйэтэ баҕаран туран бэйэлэрин өттүлэриттэн араары мунньар булаан эмиэ туспа туттарыахха сөп холобура бу нэһилиэк аайы биирдии урбаанньыттар баал буолан эрэллэр ким эрэ бу пластик хомуйан тротуарный плитка оҥорор эбит эбэтэр кумаахы картон хомуйаннар бу дьиэ утеплителин оҥороллор эбит. Ону бу түмүктээн эттэхпинэ бу олохтоохтор биһигини өйдүүр, өйүүр эрэ кэмнэригэр бу сыалбытын ситиһиэхпит диэн эрэнэбин. Уонна барыгытын бу айылҕабытын харыстыахха диэн ыҥырабын. Дьэ олус үчүгэй. Махтал буоллун. Бүгүн оттон бу кэлэҥҥин олохпутугар мен адлах этиэме буоллаҕа. Оннука күннэтэ оттон хин биир киһи туттар малын-салын топсанан киһи бэйэтигэр маннык болҕомтолоох буоллаҕына тулалыыр эйгэбит кырдьык сырдык, ыраас этэҥҥэ буолуо дьэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги оттон бэйэҕитин этэргэ оттон бу айылҕа тиийдэххитинэ бөххүтүн хомуйа эбэтэр кимнээҕэр хаалларбыт буоллахтарына көрөн эрэ кэбиспэккэ уктан баран да. Хас биирдии киһи бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах дии, онон дьэ болҕомтолоох буолуҥ, барытын хомуна, дьаһана сылдьарга үөрэниэххэ. Биһиги оттон билигин бу реклама барыахпыт иннинэ кэлбит ижиттэргэ кыратык тохтоон ааһыахпыт. Таатта баайаҕатыгар как всегда алтон градус тымныы диэбиттэр. Арааһа турбут ыраапы пуһалаах алтон градус тымныы. Маннык тымныылартан хас биирдии элбэх киһи оттон хылайда даҕаны диэ. Онотон этэҥҥэ кылгас кэми өссө тулуйа түһүөххэ, сотору кэминэн халлааммыт сылыйыа, сааспыт кэлиэ. Онотон аны сайын буоллаҕына хаһан маннык тымныйарый диэн киһи биле ааспытын эрэ кэнниттэн ахтар. Онотон бу түгэни, бу айылҕа көстүүтүн эмиэ биһи сыаналыахха буоллаҕа дии. Дорооболорун бэҕэһэҥҥиттэн эҕэрдэ ыытабын баһаалыстааҕын бырааппытын Кириллин Васяны Хунтаар улууһун Дьаархан олохтооҕор төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Уһун дьоллоох олоҕу доруобуйаны эҕэрдэни кытта убайыҥ суруйдум диир дьэ быраатыҥ Айаал истэн үөрбүтэ буолуо. WhatsApp инники илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын салгыы ыытан иһээриҥ. Онтон билигин биһиги рекламаҕа тохтуохпут. Биһигини кытта кэлэр түһүмэххэ бииргэ буолуҥ. Кэлэр саҥа үүнэр чааспытыгар биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй тиэмэ баар. Ону кэлин кэлэр чааска билиэххит. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315 500. Ноутбуктарга сүүрбэ бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Респект, Дьокуускай, Ленин проспегын 36-та. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Хасырдатан үүтээх чай иһэҥҥэ тэһиги саҥ күҥҥэ үөрэ көтөктэнин, отон бука диһэрдэххэ дьоннор чэйдэрин иһэн үлэлэрин үөрэхтэрин булбут буолуохтаахтар. Оннук тоҕус чааһы ото биир мүнүүтэ аастам. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө түбүктээх эрэ ааһарыгар баҕарабыт. Сөрүүн салгын биллэн турар эһигини хомоппотун, эһиэхэ үтүөнү кэрэни эрэ аҕаллын, чөл чэгиэн сылдьыҥ бу саҥа күҥҥэ хомой сылдьар үөрдүн, этиһэ сылдьар иллэстин, барыта наһаа үчүгэй буоларыгар биһи бу эриниэххэйиҥ оччоҕуна оннук буолуо. Инньэ диэн тураммыт, ото барыта тэҥҥэ буоллун диэн тураммыт, билигин саҥа күҥҥэ халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 46 биэһэниккэ этэ, күнүһүн бүгүн 45 биоһон буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 49 биэһэн үс, күнүһүн 46 биэһэн, соҕуруу улуустарга сарсыарда 38 40, күнүһүн 36, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 49 биэһэн, күнүһүн 44 биэһэн, Өлүөн алын тардыытынан бүгүн сарсыарда биэһэн, күнүһүн 44 48, Арҕаа улуустарга сарсыарда 4-6, 4-9, күнүһүн 4-4-8, Халыма Дигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 4-1 5, күнүһүн 4-4-8, Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 38 4-5, күнүһүн 32 36, Хотугу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 32 5 1, күнүһүн 29 4-9 буолуоҕа. Дьокуускай куоракка 6 чааска 4-9 градус тымныы этэ, салгын баттаҕын 763 миллиметргэ тэҥ, күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 4 4-8 градус тымныы туруо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Ити курдук күн-дьыл туругун туһунан иһиттибит. Билигин салгыы Саха сирин сонуннара. Саха эрэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Дьиэ атыылаһан НДФЛ справкатынан эрдэ төлөөбүт нолуоккун төнүннэрэн ылыыны судургу оҥорор бырайыагы Госдумаҕа өйөөтүлэр. Бюджетка уонна нолуокка тустаах комитет тохсунньу 26 күнүгэр ыытыллар бастакы ааҕыыга ылынарга сүбэлээтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин үлэлиир быраабыланан налоговай вычеттарга үс НДФЛ форматынан декларация хомуйаҕын, манна төлөөбүт нолуоккун төнүннэри бырааптааххын бигэргэтэр докумуоннары сыһыарыахтааххын. Дьэ бу кэннэ хас да ыйынан кредит, ипотека 13 бырыһыанын оҕустаран ылаҕын. Өскөтүн саҥардыы олоххо киирэр түгэнигэр федеральнай нолуок сулууспатын сайтыгар киирэн хайабылыанньа толороҕун, бу кэннэ тустаах үлэһиттэр атын туох да докумуон көрдөөбөккө эрэ бэрэбиэркэлээн төлөммүт нолуогу төнүннэрэр буолуохтара. Ааспыт сылга дьоҕус тэрилтэлэр икки ыалай аҕыс дэһээти триллион солкуобай ороскуотурбуттар бизнес сүрүн охсууну сыл сыл үһүс чиэппэригэр пандемиянан киллэриллибит үгүс хааччахтааһын уһуллубутун кэннэ көрсүбүт. Бу нэһилиэнньэ дохуота түһүүтүттэн быһаччы ситимнээх ордук улаханнык туризм, ас-үөл, гостиница уонна дьиэ-уот атыылыыр предпринимателлэр оҕустарбыттар. Судаарыстыбаттан көмө тохтообутун кэннэ дьоҕус бизнестэрэ эстибэтин туһугар кредит ылбыттар, ол курдук ааспыт сыл уон ыйдааҕы түмүгүнэн 2019 сыллааҕар 80 бырыһыанынан элбэх харчы бааннартан иэс ылбыттар. Тыа хаһайыстыбатын министиэристибэтигэр туораахтаах култуура уонна макарон сыанатын хонтуруолга тутар санаалаахтарын туһунан иһитиннэрдилэр. Бу иннинэ дойдуга саахар уонна мас арыытын бигэргэтиллибит муҥутуур сыанатын хонтуруоллуур буолбуттара. Манан таһынан сымыыт уонна хортуоска сыанатын үрдэппэт туһунан кэпсэтии барар. Коммерсант суруйарынан сыананы хонтуруоллуур туһуттан этиини тустаах министиэрстибэ салайааччытын солбуйааччы Оксана Лут иһитиннэрбит. Кини эппитинэн тохсунньу 11 күнүттэн уһаттатыгар диэри бу бородууксуйаларга һына аҕыс бырыһыанынан үрдээбит. Бу хартыына хатыланар түгэнигэр оҥорон таһаарааччылары кытта сөбүлэҥ түһэрсэн сыананы хонтуруолуохтарын сөп. Аэрофлот сөмөлүөккэ көҥүллэнэр биир киһи таһаҕаһын кээмэйин аччатар туһунан этии көтөхпүт, онуоха транспорт министиэрстибэтэ бары авиа уонна общественнай тэрилтэлэри кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэххэ наада диэн иһитиннэрбит. Билигин туох да быһаарыы ылылла илик, Известия хаһыат суруйарынан Аэрофлот таһаҕас кээмэйин 20 бырыһыанынан аччатар этии көтөхпүт. Ол эбэтэр таһаҕас үс өрүтүн сууматын 203 сантыметртан 158 сантиметрга диэри. Экономика министерствета экологичнай транспорты нолуоктан босхолуурга этии көтөхтө, бу көрүҥҥэ газ утаҕынан айанныыр транспорт эмиэ киирсэр. Ол курдук транспорт нолуогун суох оҥордоххо эбэтэр аччаатахха, аччаттахха суоппардар маннык тимир көлөҕө көһөн, тулалыыр эйгэ соччо киртийиэ суохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык систиэмэ биирдиилээн эрэгийиэннэргэ номнуо үлэлии турар. Маны таһынан экономика министерствета моторун кэриҥэ биир лиитириттэн кыра массыыналарга субсидия көрөр туһунан толкуйдуур. Онтон Чурапчытааҕы дизельнэй уоту биэрэр подстанция бу тымныы күннэргэ үрдүкү бэлэмнээх үлэлии олорор. Подстанция бэйэтин таһынан илинингэр биэс улуһу, итиэннэ Томпону, Тааттаны, Уус Майаны уотунан хааччыйар. Сылын ахсын үрдүк күүрүүлээх линияларга капитальнай өрөмүөннэри ыытан, сип-проводтары, эргэ остуолбалары уларыталлар. Ол курдук бу ааспыт сылга 500 чека остуолба өрөмүөннэммит, Чурапчыга саҥа дьоҕус оройуоннар тэриллэннэр, икки саҥа трансформаторы үлэҕэ киллэрбиттэр. Улуус үрдүнэн барыта 30 километр уот провода тардыллыбыт. Быйылгы сылга Черный остуолбаны уларытар былааннаахтар, ону тэҥэ быйыл Мугудай, Хадар, Чурапчы кытаанах линияларын СИП кабелга уларытар үлэ былааннанар. Маны тэҥэ Чурапчы Майа үрдүк күүрүүлээх линиятын саҥаҕа уларытан биэриэхтэрэ. Кыстыкка үлэнэнии былаанынан эрдэттэн ааспыт сылтан хаҕаланар. Капитальный ремонт, техобслуживание, оборудование эрдэттэн бу билиҥҥи кыһыҥҥы үлэтэ саҕаланар. Ааспыт сылга үрдүк күүрүүлээх линияҕа уонна Кытаанах нэһилиэгэр капитальный ремонт үлэлэрэ ыытыллыбыттара, Мырыла подстанциятыгар саҥа оборудование үлэҕэ киирбитэ. Кыһыҥҥы кэмҥэ аварийная ситуация үөскэ үөскүүр түгэнигэр Чурапчыга баар дизельнай станция үлэҕэ киирэр уонна резервнэй линия холбонор. Төлөппүөн фонарига кистэммит камералары буларга көмөлөһүө гостиницаҕа, куортамнаспыт дьиэҕэ, офиска ким эмит кистээн видеоҕа устуон сөп. Онуоха маннык камералары сүрүннээн атын предметтэргэ кистииллэр, холобура хартыыналарга, оонньуурдарга, баһаарына, баһаарынай сигнализацияларга. Бу туһунан интеллектуальный резерв компания директора Павел Мясоедов иһитиннэрэр, камералары буларга төлөппүөн фонаригын холбоон, дьиэ иһинэн сырдатан кэрийиэххэ наада. Оччотугар камера өстүөкүлэтин уот тэйдэҕинэ, ханна сытарын тутатына көрөҕүн. Итини тэҥэ сорох камералар интернеккэ холбоммут буолаллар, онуоха тустаах сыһыарыылары хачайдаан, дьиэ иһигэр ханнык тэрили интернеккэ холбонон турарын быһаарыахха сөп. Хастырдааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Хасырдааҥы хонуннары эһиги бу күҥҥэ көрдүгүт, болҕомтоҕут иһин махтал. Билигин салгыы эһиги хасыр да сулустар сүбэлэрин көтүппүт буоларгыт, гороскопка болҕойуҥ. Хой бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн, үлэлиир эйгэҕэр уопуттаах дьон тылын иһит диэн сулустар этэллэр. Тапталлааххын кытта мөккүһүмэ. Оҕус бэлиэлээхтэр күнүҥ былааннаабытын курдук чуумпутук ааһар, ол эрэн бэйэҥ да билбэккинэн туохтан эрэ ыгылыйаҕын. Өр көрсүбэтэх доҕоруҥ соһуччу ыалдьыттыы кэлиэн сөп. Игирэлэр, дьылыбай көрсүһүү табыллыаҕа билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билэҕин, ону таһынан бэйэҥ тускунан элбэҕи истиэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр, толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, салалтаны кытта алтыһарга болҕомтолоох буол диэн сулустар этэллэр. Сыыһа-халты саҥарыма, критиканы сүрэххэр чугастык ылыныма. Хахай бэлиэлээхтэр, кыраттан былааҥҥын тосту уларытыма диэн сулустар этэллэр, тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны үчүгэйдик кэтээн көр, ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһартан туттун. Кыыс бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр табыллыбат. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, кыаллыбатах үлэни түмүктүүргэ табыгастаах күн, интэриэһинэй, дьылабыай этии киириэн сөп. Күн икки саҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн үөскүүр ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турар быһыыга-майгыга орооспотуҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэр, кыыһырбыт санааҕар чугас киһигэр өсөһүмэ диэн сулустар этэллэр. Аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, күүстээх, эт-хаан үлэттэн аккаастанарыҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, тулалыыр дьону кытта биир уопсай тылы була сатыырыҥ ордук, туора дьоҥҥо бэйэҥ тус санааҕын баайыма, тапталлааххар ирдэбилгин аччат. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, хаһан баҕарар бэйэҕин көмүскэнэргэ үөрэн, ол эрэн алҕастаргын билинэриҥ ордук. Күн икки саҥарыгар ыраахтан ыалдьыттар кэлиэхтэрин сөп. Балыктар, буолуохтааҕы тиэтэтимэ, барыта бэйэтин хардыытынан барыаҕа. Чугас киһиҥ мөлтөх өттүн билэн туран туһаныма диэн сулустар этэллэр. Соһуччу айан табыллыыһы. Ити курдук сулустарбыт бу күҥҥэ тугу кэпсииллэрин, түстүүллэрин иһиттибит, билистибит. Ото биһиэхэ көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыыталлар, онуоха үчүгэйдик маннык диэбиттэр. Биһиги бу тыйыс тымныыттан куттаммаппыт, чаҕайбаппыт, төптөрүтүн айылҕабыт биир ураты көстүүтүттэн киэн туттабыт диэн ыыппыттар сөп. Инньэ диэн туран билигин биһиги салгыы биир сюжеты көрүөхпүт. Ол курдук Амма нэһилиэгин олохтоохторо Галина Иннокентьевна, Данил Данилович Карамзиннар бу тыйыс тымныылары аахсыбакка сарсыарда аайы таһырдьа тахсаннар уу кутталлар эбит. Вай! Кинилэр оҕокко чэбдигирдии ньыматынан дьарыктаммыттара сүрбэ биири сылыгар барбыт. Онон дьэ эһиги көрүҥ эрэ, Билигин истиҥ. Бидэрэлээх ууларын хас сарсыарда аайы куттан, зарядкалаан киирэр үтүө үгэстээхтэр. Икки тыһыынча сыллаахха бу саҥа үйэҕэ саҥалыы олоруохха диэн девизтээх тумус тылы туттаммыт куттарбытын саҕалаабыппыт. Ол саҕалыам иннинэ төбөм хайдар дэлби ыалдьар этэ. Онтон хайа күн уунан куттан саҕалыахпыттан ыла олох төбө ыарыыта диэн тугуй диэн күн бүгүҥҥэ диэри кутта сылдьабыт. Быйыл хүбэ биирис сылбыт буолар. Ыал ийэтэ Галина Иннокентьевна төрдүнчү сыл устата алын сүрүөх кылаас учууталынан үлэлээн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Онтон Данил Данилович Саха Республикатын бочуоттаах энергетига, нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин, уопсастыбаннай сэбиэтин чилиэнэ. Үҥкүүлүүр Салабода диэн үҥкүү ансаамбылын кыттыылааҕа, бастыҥ волонтер. Кинилэр хаамыска хабылык остуол оонньуутун пропагандалаан, билигин үһүс көлүөнэ оскуолатыгар баҕалаахтары дьарыктыыллар. Федерация тэрийбиппит. Бэйэм ол иккитинчи уҥа лааттын ыла бу толорооччу директорынан үлэлии дьоннон малыһыгар хабылык хаамыска. Аңа стадион аһыллыбыта үчүгэй баайыта. Онно бараммыт сарсыарда этте ини чааска баран ити зарядка оҥоро ыҥырбыттар онно баран зарядка оҥорооччубут үчүгэй баайыта. Карамзиннар дьиэ кэргэнинэн барытыгар көхтөөх, арыгыны табаҕы утарар, чөл олоҕу тутуһар, ону дьоҥҥо көҕүлүүр Амма улууһун биир киэн туттар ыалларынан биллэллэр. Карамзиннар оҕолоро улаатаннар бэйэлэрэ ийэ-аҕа буолан дьиэ-уот тэриммиттэрин кэннэ, үктэл сокуоннай саастарын ситэ илик реабилитационнай киини кытта ыкса үлэлэһэннэр, оҕо иитиитинэн эмиэ дьарыктаммыттар. Үс сыл үктэл реабилитация оҕо реабилитациялыыр киинигэр үлэлээбитим. Уонна икки сыл ол иһиэр икки сыл үстүү холобура иккилүү хэттэ сылга хэттэлии оҕону дьиэбитигэр олордон эрэ ииппиппит, ийэ-аҕа курдук көрбүппүт истибиппит. Карамзиннар дьиэ кэргэн уунан куттуу чахчы да доруобуйаҕа олус туһалаах диэн бэлиэтииллэр. Аҥардас чэбдигирдиир ньыматын быһыытынан буолбакка, өй-санаа чөл буоларыгар, тулалыыр чугас дьоҥҥор баҕа санаан тиийиитэ эмиэ мантан саҕаланар дииллэр. Бастакытан бэйэҕэр доруобуйаны көрдөһөҕүн, онтон иккиһинэн Бу оҕолор кэргэҥҥэр, оҕоҕор, сиэттэргэр, бу билигин да оҕолорбут куоракка олороллор, онно олохсуйдулар, онно үлэлииллэр-хамсыыллар, бэйэлэрэ ыаллар, ыал ийэлэрэ, аҕалара буолан. Ол иһин сиэттэрбит биһиэхэ сайын эрэ кэлэллэр, ону билигин эмиэ куттарбытыгар ол кинилэргэ доруобуйаны баҕаран. Ол онтукам көмөлөһөр дии саныыбын. Саҥа саҕалыыр дьоҥҥо бастаан киһи настройкаланан наада олох. Ити дьон тылын иһин истибэккэ, дьоннор обычно дьабы дьоннор ыалдьаарылар, дьэ төбөлөрүн тымнытан, дьэ билин даҕаны инньэ киһи буолар дьоннор бааллар. Ол иһин элбэх литератураны ааҕан, ити биһиэхэ холобура детка кинигэлэрин барыларын аахпыппыт. Субу курдук кэрэни сырдыгы ыралаан Карамзиннар дьиэ кэргэн бар дьоҥҥо олоҕу таптыырга, сыаналыырга үтүө холобур буолаллар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин. Ким эрэ тоҥор, ким эрэ тымныга таххан уу куттар. Аха. Жарас чэбдигирдэр программалар бааллар. Аха, ураты дьарыктаах дьон үгүстэр, онтон билигин дьэ биһиги саха сатаабата суох кэрчиккэ бүгүҥҥү күҥҥэ туох тема тахсарын туһунан билигин салгыы Айта Константинованы кытары быһа сибээскэ холбонобут. Айталина Дробо. Үтүө күннэн. Үтүө сарсыарданан Роман, Ньургуяна, дьэ мин бүгүн Буладын Ойуунскай аатынан Саха театрыттан тахсабын. Бүгүн миэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпын. Саха Республикатын уонна Российскай Федерация үтүөлээх артыыһын кытта көрсөр чиэскэ тигистим. Елена Диасовна Сергеева Румянцева дьэ кини ураты дьарыгын туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон саха ставата суох, тоҕус аҥаарга холбонооруҥ, биһини кытта бииргэ буолаарыҥ уонна интэриэһинэй биэрии буолуоҕа бүгүн диэн эрэннэрэбин. Дьолус үчүгэй, бука бары долгуйа интириэһиргии күүтэбит. Бу биэрии биһиги биэриибит кэннэ таххыаҕа, ол эбэтэр тоҕус аҥаарга бэт аҕыйах бу уончага мүнүүтэннэн эһиги көтүппэккэ көрөөрүҥ. Диэтон уопсайынан бу биһиги наһаа маннык тэтимнээх, ыксаллаах баҕайы олохтоохпут роба. Онуохаттан холобура бу айаҥҥа да буоллун суолга иискэ холобура суоппар киһи ыксыы сылдьар дии. Онтон пробка ин буолар түгэнигэр холобура эн оҕолоргу ниин кытарайыннаан иһэҥҥин холобура туугунааччыгыны. Ырыаллааччыбын. Ырыаллааччык да оттон Фонограммабын холбоон биһээччибин, онно фонограммабын дьиэ кэргэминэн бары ыллыы-ыллыы айаннааччыбыт. Оччоҕо түргэн баатыгааһач. Оччоҕуна эн ырыаларгын барын оҕолорун эмиэ билэллэр. Билэн, билэн, миитэ шүдүллэр. Наачуйбитте. Инне диэн туран билигин биһиги биир төрөппүтү көрүөхпүт сөп ол курдук Юрий Ероев оҕолорунаан дьэ пробка кэмигэр Рома ыллыыр эбит, онтон кини дьэ тугу гынарын салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Я был тоже на волчок похожий, и я кружился, словно заводной. Но пришли заботы, дом, семья, работа, танцуй, пока молодой. Танцуй, пока молодой, мальчик, танцуй, пока молодой. Танцуй, пока молодой, мальчик, танцуй, пока молодой. Давай вместе. Мы раньше были тоже заводными, вместе танцевали, жили без забот. Дьэ курдук. Отон эми мин курдук эбит. Аха, ырыа тойук аргыстаах дии. Оттон кырдьык айаҥҥа айаннаан иһэн төрөппүт оҕотун кытары тугу баҕар гынан сөп кэпсэтиэн сөп, хоһоон хоһооннорун даҕаны үөрэтиэхтэрин сөп буоллаа дии. Оннук. Дьэ, илдьиттэргэ тохтуоххайын күнү доҕоттор, эһиги ыппыт илдьиттэргитин ааҕабыт бириэмэ көстүбүтүгэр биһиги Сахам сирин тымныытыттан салҕыбаппыт, хата киэн туттабыт уонна үөрүөх тустаахпыт. Итинник тостор тымныылаах буолан биһиги кытаанах ханаалаах, киэҥ көҕүстээх холку буолабыт. Ыра ханаа ырааһа инникигэ эрэли үөскэтэр, сарсыҥҥыны саҕар диэн биһиэхэ истээччи үчүгэй баайтык бу ханаатын үллэстибит. Оннук ээ, наһаа үчүгэй. Кэргэммин Настяны, уолбун Харысханы уонна кыра мааны кыыспын Хайнаараны саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин, барыгытын сыллыыбын, таптыыбын, күүскэ да күүскэ диэн ыыппыттар. Күндү байбытын орто наахара олохтооҕун Ощепков Валерий Пролетариевиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит доруобуйаны дьолу баҕарабыт этэҥҥэ сырыт Ленскэй наатаратыттан эдьиийиҥ Валентина бырааттарыҥ Николай Анатолий Роман Татьяна Ариан Ощепкова Күндүтүк саныыр аҕабытын, эйэҕэс эһээбитин Чурапчы Кытаанаҕар олорор Николай Васильевич Парфеновы 71 сааскын туолар бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары бииргэ буол диэн ыҥыраллар. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыгын, ситиһиигинэн холобур буоларгын үрдүктүк сыаналыыбыт. Иэйэхситин, эҥэрдэһэ сырыттын эҕэрдэни кытта кыргыттарын, сиэннэриҥ илдьиттэрин ыыталлар. Бу тымныыбыт тымныы тиэмэтин салгыы этэрэ буоллахха да, бу маннык хонун баар күнү доҕоттор ол курдук Дьокуускай худуоһунньуктара 5 градуска таһаадьы таххан уруһуйдуохтара. Эптиэ. Национальный художественный музей иһинэн үлэлиир арт холл диэн мастерскай 94 күнүгэр Дьокуускайга 5 градуска пленер диэн мастер-кылааһы ыытыаҕа. Бу туһунан түмэл пресс-служба иһитиннэрэр Афанасий Осипов аатынан хартыына галереятын тиэргэнигэр 94 күнүгэр 12 чаастан саҕаланар тэрээһиҥҥэ 16-тан үөһэ саастаах дьон кыттыыны ылыахтарын сөп эбит. Онон дьэ бу тэрээһиҥҥэ бары ирдэбили тутуһан туран ыытыллыаҕа. Дьокуускайга бастакы пленер 2016 сыллаах ыытыллыбыт. Оччолорго халгын температуратын көрдөрүүтэ 46 буоллаҕына, бу күннэргэ биэһинчэннэн көрөн турар. Аха, ото бу тохсунньу хүрбэ бэһис күнүгэр дьэ устудьуон күнүн Россия үрдүнэн бэлиэтээри сылдьабыт. Онтон бу күн бэҕэһээ Ил Дархан этиитинэн саамай эрдэлээбитэ кулун тутар ыйтан устудьуоннар үөрэхтэрэ саҕаланыаҕа диэтэ дии. Бу бэйэлэрэ кэлэн университекка кэлэн үөрэнэллэрэ. Онон дьэ устудьуоннар билигин бу олунньу ыйга салгыы дьиэттэн олорон оттон үөрэнэҕит. Оннуга дьэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны бу колледжтар, институттар, университеттар көрдүөддөрө уу чумпутук турдаҕа дии. Билигин отто үөрэх барыта онлайн форматынан бара турар. Билигин салгыы быһа сибээскэ холбонобут. Билигин биһиги Хаандыга улууһугар көтүтэн тиийэбит. Биһигини кытта быһа сибээскэ Хаандыга нэһилиэгин баһаарынай сулууспатын үлэһитэ Мичил Иванов холбонор. Мичил дорообо. Үтүө хасардана. Аха. Дьэ Мичил эйигин оттон биһиги аханатыахха дии бу Мичил буллаҕына бу хитимнэргэ дьэ видеота тарҕанна хаха хэригэрэр буолбакка эрэ бу Россия үрдүнэн биллэр бу пабликтар таһар. Дьэ көрүнэр бу. Аха, көрөбүт. Эн видеоҕын көрөбүт Мичил. Кэпсээр дьэ бу. Хаһан этэй, хайдах этэй? Ааха. Буонна этэргэл махтал дьамары ымырбыта. Резервіне кэлэммит көмнөстөхпүт сүүрөбүт. Онно дьэн эте инчайан хайаан кылайан этэргэл. Антон ол кэлбиргэ эте эте. То машина киирэгэ сэр бастан эрдээта. Натаан ааны да арыйбат. Динник өтүгэннен тоқсуян ухулаллар эбит дии. Эти Аатон, барта хантаган тиятан ухубаттан эти. Тиятан бэчэкэтин ухубат болаачан диир. Элбэхтэ маннык буолара буолуо дии. Оттон араас буллай. Аҕыйахта буолара буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оннук буоларгар баҕарыахха. Онон Мичил бу баһаарынай хулууспан туһунан кэпсээ бу эйигинин эрэддээнэн кэлэгэлэргэр биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт. Хас кытый, хайда үлэлии сылдьаҕытый, баһаалыста. Оттон хас каруулаайыттан хеттэбит биир диспетчер онна кора баһынайдар начальник каруулай. Но биатүт каруул бар, бастыы каруул барбын. Онна энни курдук хора хас каруула хеттэбит. Ото инник үлэҕит хааммыт инник буоллаҕа дии холобура урут даҕаны видео астыбакка сылдьыбыттара буолуо бүгүн ким эрэ ити это бүгүн буолуо да устан ким эрэ уган биспит ким ким уһулла ити видеоны? Ити Ольга уһулбутаттан дьигинэн бэйэбитигэр диэн дьон хайаатахпыт дии. Арай тарҕанааҕын бу диэбит. Арай уһуктуотум адыгаачыктарым кэсэппиттэ мииннеге тииһэ дьаан диэн группалара. Сойбутум. Онтон ол киэһэттэн уже дьэ киһи вот эрийэн. Антелеге таҕыстым диэн эстэ киһини күллэрбиттэрэ. Оччоҕо бүгүн кылааһынньыкпыт аһаҥ күҥҥэ таххан хаҕара олорор диэн эмиэ хас бассаап оргуйары буолуо, Мичил? Буолары буолта. Ото бу уустук идэни, үлэни эн хаһан баһылаабыккыны уонна хас сыл буолланы үлэлээбитиҥ? Мин тобу дьиҥинэ хаҥа хаалаатаан икки сыл боллум үлэлээбитим. Оҕор дакыттан баҕарар идэн. Оттон хас кыра мен мечтайдыр баулдай. Үлэҕит холобура хас чаастан саҕаланарый уонна оттон инник суһал маннык иһитиннэри ин кэллэҕинэ тута олох били маннык таҥнарга ин олох бэлэм буолар буллаххаччы. Аа, таҥаспытын барын бэлэмнээн уурабыт хайыбыт. Тон үлэбит таҕылнарта тоҕус чаастан сменабытын тутабыт. Дьиҥинэ эрдэ кэлэммит холоро барытын бербит кэлинэбит конечно. Һээкэбитин туохтарбытын онтон уже тоҕус чаастан уже биһи олоробут. Онтон уже киэһэ эмиэ хассыҥҥы смена кэлиэ дылы холоро. Мишель онто эти Россия Россияга биллэр пабликтар эми таһарбыттар телевидениеҕытын көрбүтүн. Аа, тыккыран аа. Илер такка хартылар ду, хури хартылар ду. Оттон ити миэхэ типа дьуом диэн тэриһэ дьубуттара. Оттон уонна ити начальник корол Смирцов Юркаҕа там онтон тэрийбиттэрэ Россия 1, Россия 24. Ото бүтүн Россияны маабыккын. Аха. Хөп Мишель, мактанабыт бүгүн оттон ити курдук кэпсээбиккэр эн буллаҕына биллэн турар үлэлии сылдьарыҥ буолу үлэҕэр бааргын билигин. О, блин, пока дьиэбэр. Оттон ник ураты холобура ник түгэннэр төһө элбэхтэрий уопсайынан бу баһаарынай үлэтин эйгэтигэр? Оттон вызовта тулутаахпылар, арааһаны буолар. Именно бу кэмнэргэ бачча буолар диэн этэр кыаҕым Ото күн дьыл турга билигин хайдаҕа иһиэхэ? Хас градус көрдөрөн турар? Билигин хин ылыйда, чүөдөһөттү чүөннаас тугала. Түөрдөн сэттэ курдук буолла дии. Ааха. Ата бастыгыттан ахсыс класс үөрмэттэн диэн эттилэр. Ааха. Оттон бу холобура дьэ оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго гэнди баһаарынай эйгэтигэр үлэлии туттарсайын барыан баҕалаах оҕолорго эн туох диэн сүбэлиэҥ этэний бу үлэһит киһи быһыытынан? Баҕар ким эрэ баһаарынай буолуон баҕарара буолуо. Аа, тум тону үчүгэй үлэттэн спортивный туохун киһи тугар үчүгэй Тонна туох диэхпин ол. Дьоҥҥор бу эҕэрдэтэ тиэртэ бу түмүккэ. Эйигин оттон билигин бу хаандыгаттан эмиэ көрөллөрө буолуо, кылааһынньыктарын араас аҕабыт иһин муннуктарыттан эмиэ көрөн олороллор буолуо. Атаҕааччытыбы барыларга эҕэрдэ тиэрдэбин киһини соһуппуккут бастаан. Онтон аҕабар тиэрдиэм этэ аймахтарбар. Сөп. Дьэ, Мичил, биһиэхэ манна көрөөччүбүт бу эһигини Японияҕа көрдөрө тураллар этэ бэҕэһээ диэн ыытар оннооҕор. Дьолох аан дойдуну бүтүннүү олох аймаабыккыт. Дьэ, бу күн таххар иһигэр Япония кытары көстүбүккүт. Махтал Мичил эйиэхэ көрсүөххэ диэри диибит, түгэн көһүннэҕинэ хайа тардаҕын эми хибээс олохтуохпут. Уустук бу үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал, болдум. Деди курдук биһиги хаандыганы кытта скайпынан холбону харттыбыт. Дьэ бу хибээспит хайдан отуеннарик хайа баар хиргэрийэн тиийэ хөп Американы кытта холбоно көрүөххэ хөп дьонон олус үчүгэй. Дьэ ити курдук салгыы ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт уонна билигин эһиги саха сатаабата суох кэрчиги көрөөрүҥ. Бүгүҥҥү күҥҥүт уонна оттон өрөбүл күннэргит олус диэн үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Бүгүн эһиэхэ анаан үлэлээтибит бээтинсэ күн Ньургуяна Батуева уонна Роман Алексеев эһиги бүгүн эмиэ табыллар кырылар буоллаҕына биһи хампаанньабыт күөх экранын радиотын көрүҥ истиҥ диэн ыҥырабыт кэлэр аныгыс биэриибитигэр көрсүөххэ диэри диибит этэҥҥэ буолуҥ ыалдьыман үтүмэҥ. Тыллары хомуйан дорҕоону батыһан Биир тылы көрдөмүн булбатым Биир тылы булбатым Эн тоҕо бу маннык кэрэхин Симпитэ харахпар көстөҕүн Аттымар убарды күлэхин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Баҕабын толорон удары олорон Эйигин одулуу көрдөрбүн Ыраны ыксаран ол тылы дьэ булан Сэгэрбэр сипсийэн этэрбин Сэгэрбэр сипсийэн этэрбин Эн тоҕо бу маннык кэрэхин Симпитэ харахпар көстөҕүн Аттыбар убарды күлэхин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Эн тоҕо бу маннык кэрэҕин Симпитэ харахпар көстөҕүн Аттыбар бубарды күлэҕин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Эн тоҕо бу маннык кэрэхин Симпитэ харахпар көстөҕүн Аттыбар бубарды күлэхин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Сэгэрбэр сипсийэн этэрбин Эн тоҕо маннык кэрэҕин Симпитэ харахпар көстөҕүн Аттыбар барды күлэҕин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Эн тоҕо бу маннык кэрэҕин Симпитэ харахпар көстөҕүн Аттыбар убарды күлэҕин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Ол кэннэ тумаҥҥа сүтэҕин Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Клиника Амурмед оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника Амурмед выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315 500. Ноутбуктарга 20 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Респект, Дьокуускай, Ленин проспегын 36-та. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской Армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Тохсунньу тоһуттар тымныылаах бээтинсэ күнүнэн күндү доҕоттор, саха сатаабата суох диэн биэриибит саҕаланар. Бу бээтинсэтээҕи таһаарыыга мин Саха тыйаатырыгар кэлэн олоробун. Мин аттыбар Елена Диасовна Сергеева Румянцева бу Российскай Федерация Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын кытта бүгүн көрсөн олоробун. Дьэ, Елена Диасовнаны оттон бары билэбит, Саха сирин олохтоохторо бары оттон көрөн телевизор даҕаны нөҥүө, тыйаатырга даҕаны кини оттон биллэр-көстөр киһи. Дьэ, биһиги биэриибитигэр Бу биллэр-көстөр дьон ураты дьарыктарын туһунан эмиэ сырдатабыт. Онон бүгүн Елена Диасовна дьэ сүрүн бу айар үлэтин таһынан бу дьарыгын туһунан кэпсэтиэхпит. Елена Диасовна, эн бу быысапкалыыр эбиккин, баайар эбиккин, иистэнэр эбиккин. Дьэ хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный бу Үтүө сарсыарданнан барыгытын кэлбит саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Оттон мин ийэм уонна ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрэ бары наһаа үчүгэй иистэнэллэр этэ. Ону кыра оҕордохпүт тото көрөр буоллаҕым дии. Ол иһин оҕордохпүттэ иистэнэбин. Тоборостойдук да буоллар. Онтон тоҕус сылларга бары билэрбит курдук ыарахан оҕус, кырыымчык оҕус кэм этэ. Ол кэмҥэ дьэ үчүгэйдик таҥныаххын баҕарар буоллаҕын дии дьаҥҥын. Ол иһин дьэ ити Бурда журнал баар этэ. Онно буолла наһаа үчүгэй выкройкалар бааллар этэ. Онон барыттын тиктэр этибит. Хонугар тиийэ. Аны туран буоллаҕына бу биһиги аҕа көлүөнэ артыыскаларбыт наһаа талааннаахтар илиилэригэр. Оны урут эдэр сылдьан наһаа уһуннук гастроллуур этибит. Сайын биир ыһыдьабыт. Кыһынын буоллаҕына икки ыйы быһа. Ону буоллаҕына артыыскалар отой мэнээк олорботтор. Наар ким эрэ баайар, ким эрэ Таисия Ивановна Мыреева бэргэһэ тигэр этэ. Түүлээҕинэн этэрбэстэри кытта тигэр этэ. Бу Мария Егоровна Николаева то барытыгар маастар. Түүлээхтэн баайыыга выживайдаабат эрэ буолла. Зоя Петровна Багынанова, Бары талааннаах Кузьмина Анна Ивановна наһаа үчүгэйдик күрүчүөгүнэн баайар этэ, наһаа аккуратнайдык. Ото кининэттэн биһи уһуйулуннахпыт. Көрөн дьэ, үтүктэн. Үтүктэн. Син биир оттон киһи талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэбиттии, син биир туох эрэ тугу эрэ булан ылаҕын дии бэйэҥ киэҥ да. Дьэ бу аан бастаан оттон бу баайыы туһунан кэпсэтиэххэ, бу көрүҥ эрэ Елена Диасовна бу курдук бэйэтигэр олус үчүгэйдик бу баайыы сабынан сылаас баайы баайбыт эбит уонна бу бу көстүүм көрүҥ эрэ доҕоттор бу бу былаачыйа да иһинэн ото иһинэн Оны били хаартыска баар бу бар бу кетен турар хаартыска бу бар Бу холобура баайыы эйиэхэ биллэн турар бу маннык кэрэ таҥастары баайаргыттан эн дуоһуйууну ыларыҥ буолуо дии? Оттоннук аха. Иэйии даҕаны иэйии киирдэҕинэ баайар. Иэйии киирдэҕинэ баайар буоллаан дии. Чэ уонна бу үксэ гастрол үлэтэ. Бу күрүчүөк да? Күрүчүөк мин күрүчүөгүнэн баайар буордуробут этэрэ. Сайыҥҥы маннык. Арый ажурнай, легкай курдук. Уонна өссө бу Ити буоллаҕына остуолга скатер курдук банна были ухаты. Бу схематын буоллаҕына Кузьмина Анна Ивановна урут наһаа үчүгэй кинигэлэрдээх этэ. Онно була схемалара бааллар уруһуйдара. Ол тикиниттэн ыламмын байбытым. Отон билигин олохпут даҕаны тэтимэ түргэтээтэ, билигин ото баайар да дьон. Өксүн аҕам саастаахтар игин буолуо дии. Аха тоннук аха. Билигин дьэ оттон дьиэлэригэр эбэтэр олорор хаһаайкалар баайыллара буолуо. Уҥа дьэ бу иһиннэ. Сөп онтон бу кириэстигинэн бышыпкалыыр эн хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Уонна хайдах киирбитэй? Хантан эн бу идея иэйии ылаҥҥын? Бу вышивка буоллаҕына биһиэхэ Баранова Софья Иннокентьевна саҕалаабыта театрга. Ону көрөн баран хаамсыырбыппыт уонна хас да түөтэ дьэ хаҕалаабыппыт. Билигин буоллаҕына биһи театрбытыгар элбэх киһи бу вышивкалыыр. Аҕыйах ыллааҕыта театрга, отто бэйэбитигэр анаан выставка оҥорбуппут. Вышивка үлэлэрин. Театр үлэһиттэригэр. Театр үлэһиттэригэр. Наһаа үчүгэй үлэлэр бааллар этэ интэриэһинэй баҕайы. Уопсайынан бу вышивканы мин наһаа сөбүлүүбүн. Киһини хадда эрэ наһаа уоскутар, вышивкалыы олороҥҥун наһаа элбэҕи саныыгын. Уонна барыта бу вышивка схеманнан барар чэ. Бу маннык атыыланаллар. Хобби маҕаһыыннарыгар. Араас барыта баар. Уонна барыта Уонна дьэ бу барыта маннык схеманнан бу. Маннык көрө-көрөҕүн ааҕаҕын барытын. Төһө даҕаны бэлэмин иһин Манна тон хин биир киһи суот расчет үчүгэйдик көрөн болҕомтолоохтук. Барытын отой болҕомтолоохтук тиэрэ бардаххына отой хобар сирэйигэр игин отой внимательно үчүгэйдик ааҕыаххына. Көтүрбүт иин түгэннэрдээх. Ото баар бөҕө булла. Бастаан көтүрүү бөҕөтө. Ону бастаан холобура бу вышивкалыыр дьоҥҥо кыр отой үлэни ылыахха наада. Ити оҕо гиэнэгин маннык кыра баҕайылар баар буолаллар. Онтон саҕалаан баран киһи дьэ улаатыннаран уже улахан үлэҕэ көһүөххэ наада. Ханнык түгэҥҥэ эн бу быысыпкаларгын сөбүлүүгүнүй? Оттон эмиэ гостуруол кэмэ. Уонна то дьиэбэр кыратык иллэҥ кэм көһүннэҕинэ, бириэмэ көһүннэҕинэ, онно дьэ вышивка. Отона пандемия Уонна пандемия кэмигэр дьэ. Дьэ, элбэх үлэ тахсыбыта буолуо. Аха. Ото иһин уһуннук уһун оҕустук бу үлэлэнэр. Уһун буоллаҕа дии. Төһө холобура Бу биир хартыынаны оҥороргор чэ ортотунан бу хартыынаны ылан көрүөххэ. Төһө бириэмэни Бу буоллаҕына бу кыра оҕус. Бу туга туохтаабыт Бу буоллаҕына кыра оҕус үлэ. Бу чэ биир ыйтан ордук быһылаах этэ. Бу Лиза Потапова схематын бэлэхтээбитэ. Лиза эмиэ туохтуур вышивкалыыр, чөбөлөр. Схема айахха хөттө. Айаллар э, туохтуллар, оҥоттороллор. Манна кыргыттар эмиэ бааллар. Биир үлэлээхпин мин портретнай. Дьонно аҕалбатаҕым. Ол портретнай буоллаҕына манна саха кыыһа оҥорбута. Оҥороллор. Оннук эбитчэ холобур киһи бу эйигин даҕаны быысыпкалаан таһаарыахпын сөп буолуо дии. Бэйэм схема оҥоробун. Мин сиэммин кыра иһиэммин оҥоруохпун баҕарабын. Дьэ онно үлэлэрбитин ыйы-баайы биирдии-биирдии көрдөрөн иһиэххэ. Бу Бу буоллаҕына туох мин чааһынай дьиэҕэ олоробут сөп. Ол иһин буоллаха эрэ бэйэм дьиэбэр майгыннатан диэбит курдук. Уонна бу кыһыҥҥы Хас сыллааҕы үлэний бу? Бу буоллаҕына чэ бу аҕыс сыл буолла уже оҥорбутум. Урукку үлэ. Өҥүнэн да көрдөххө иһин урукку хоҕус дии. Билигин барыта дьэрэкээн, сиэдэрэй өҥнөрө буолуо. Онтон дьэ бу уонна аан дойдунан онтон артыыс киһи быһыытынан гастролларга барабыт. Онно то биллэн турар эмиэ иэйии тахсара буолуо дии. Бу буоллаана эпоха возрождения диэн хартыына. Бу маны наһаа уһуннук оҥорбутум. Чэ, үс сыл курдук. Били хорҕор хаддара Барҕан хабиаҕын. Иэйиҥ эрэ киирдэҕин хорҕорулаҕын. Эмиэ гастролга дьэ ото хитэрбитим күүспүнэн. Уонна кэлин бу көрдөхпүнэ туох эбит. Дьахтар темата эбит. Ордук таарыйар эбит. Эбит. Онтон буллаана бу бу Испанияҕа бара дьыыппыт. Ол кэнтэ онно туохха дьыыппыт театр фламенко үҥкүлүүллэригэр. Уай, ону көрөн бараммын урут бэйэм үҥкүлээбит буоламмын хадэринникке наһаа астынабын. Ону көрөн бараммын бу схеманы булан баран наһаа үөрбүтүм. Дьигинэн бу икки өҥнөөх, кыһыл уонна хара. Уонна маҕан буфона. Вот интириэһинэй бади. Тиринэйэ. Иккериннээх буолан кыдьык киһи били ордук таттаран көрөр эбитсе. Онтон салгыы өссө көрүөххэ. Онтон буллаҕына бу дьэ бу сайын уонна күһүн оҥорбутум. Дьэ, били сайыҥҥы үлэ буолара биллэр. Аха, бу буоллаана пандемия үлэтэ. Пандемия үлэтэ. Бу үлэ интэриэһинэйэ диэн бу барыта то вышивка. Бу буоллаҕына бу хибэккилэрэ, бу барыта бу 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 туох атласный ленточкалар. Мен интэриэһинэй баҕай бу впервые бу атласный лентаны үлэлээтим. Кырдьык, күн-дьыл туругуттан, уопсайынан бэйэҥ да туруккуттан үлэлэриҥ биллэллэр эбит Настроениеҕыттан эмиэ. Онтон хакаска эн улахан дуо илин диасанна? Ой, ху хакаска албаттан наһаа уһун үлэ, онно наһаа элбэх бириэмэ наада, оттон туох дьүөгэлэрбэр бэлэхтиэхпин сөп, сиэннэрбэр чугас дьоннорго вышивкалаан биэриэхпин чугас дьоннор. Уонна бу эми биир киһи саҕар үлэтэ буоллаҕына, бу 2005 сылга Саха театрынан Япония бараджыппыт. Аха, экспоҕа. Аха, Андрей Савич Борисов «Кыз дэбилие бухатыыр» диэн спектаклинен. Оны мин абааһы кыыһын Сарханы Күкэниккинин оҥорбутум. Аха, уонна ол Япония сылдьан баран наһаа элбэх впечатлениелаах кэлбитим мин. Олобура Уонна хадда эрэ бу сылдьыбыппын хадда эрэ өйбөр ханаабар хаалларыам диэммин бу самурай оҥорбутум уонна ити гейша түөрт гейшалаахпын араас араастар Аха. Уонна ол өссө хибеккилер бааллар араас. Бу буоллаҕына бу схематын буола туохта ылбытым чуйбаа кинигэ баар. Ол кинигэҕэ өҥө уох просто схемата. Ону бу өҥнөрүн туохтарын саптарын бэйэм туохтаан оҥорбутум. Талан бэйэм подбордаан оҥорбутум. Үчүгэй баайдык дьүөрэлэһэр дии бу. Аха. Аха. Ким бир манна художественнай көрүү эмиэ наада буоллаҕа дии. Холобура, ылан көрдөххө кырдьык бу улахан иэйииттэн тахсар үлэлэр эбит. Ыллыҥ даҕаны оҥмээн оҥорон кэбиспэт эбиккин. Бу буоллаҕына за рисованием диэн икки кыыс олорор. Тиин, Онтон эн санааҕар холобура мин ханнык эрэ кэмҥэ бу төрүү үөскүү сылдьыбытым диэн кии сананар дии. Мин санаабар эн ханна эрэ бу эпоха возрождения кэмигэр То буолуо ээ. Буолуо хадары мин больше ти кыдьык уруккуну более классическай. Классика оҕус. Сөп, дьэ салгыы барыахха. Уонна тон холобура бу быысыпкалыыр, бу өссө бу арныгар баар этэ дьэ көрүөххэ. Бу буоллаҕына, Быысыпканы таҥаска эмиэ тигэх хоһоп дииллэр дьэ. Аха, дама сгарнастаайым. Маны буоллаҕына мин ити рамалаабатым. Маны мин платье оҥоророччум. Ити Баранова Софья Иннокентьевна наһаа үчүгэй платьелар оҥорбута. Эмиэ маннык классическай туох вышивкаларынан. Аха, ону хаһан эрэ арый эдэр дьаммыт модель буола дьиппитин. Маны буоллаҕына мин платье гынаары сылдьабын. Би театрга Дарья Дмитриева, Дмитриева Дарья Петровна художник бар. Ол кини кытта ити токуйду сылдьабыт. Оны була араата бордовай платье буолара буолуо. Оны туманны курдук. Наһаа платье буолуо. Былаанны сылдьаҕыт. Былаанны сылдьабыт. Сөп. Дьэ, биһи көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, эйиэхэ олус сөхпүт, сэҥээрбит илдьиттэрин ыыталлар. Дьэ, кыдьыктааны ураты дьарыктаах эбит, талааннаах киһи бартыгар талааннаах диэн сөхпүттэр уонна бу схемаларын хантан хакаастыгыный диэбиттэр, хантан ылаҕыный диэн ыйыппыттар. Эйиэхэ бэйэҕэр сөптөөҕө. Атын маҕаһыыннарга талабын. Аха. Уонна ти онно манна бардахпына чэ хаамый хөбүлүүр маҕаһыыннарым бу. Уонна ото бэйэбэр хөп түбэһэр, хаддар хөбүлээбиппин ыламмын. Холобура бу ылан көрүөххэ бу барта манна нүөмэрдээх эбит. Нүөмэрдээх. Онно халыҥ хоҕустуу бу сабаан бастаан. Ону икки хос тутаҕын. Икки хос тутаҕын. Икки хос тутабыт уонна барта бу Аха, специально инньэлээх. Инньэтин үүтэ, инньэтин үүтэ улахан. Уонна буллаҕына туох наһаа туох буотах бу били киһилиитин сытыы буотах сытыы буотах туспа иннэлээх туспа иннэлээх туспа иннэлээх бу буллаҕына бастаан көрдөрүм мен холобура ачкаланабыт эмиэ быысыпкалы ханаан кэлээччи онтон үлэтин бу уһунунтан хайда эрэ халлы ханаан кэлээччи Хорохтор били маннык пяльцы диэн да түкүнүк ону тутталлар мин була хадары оннук хөбүлээбэппин мин маннык отой тутаммын Бу крестиком диэн. Бу маннык бардыҥ, бу кэллиҥ. Онно бу кэллиҥ. Крестиктыгын. Уонна той биир направление буллахтаах. Холобура, бу манта аҕалыыгын маннык. Онтон эмиэ маннык аҕалыыгын. Аха. Техниката тын. Аха. Уонна бу холобура бу схемаҕа барыта хурулла сылдьар. Хайдах оҥоруохтааҕын. Эрэ. Үөһэ таһаар эрэ. Дьэрэ. Хин простой курдук эрээри үлэлээх ээ. Үлэлээх. Уонна техникатын хатыаххынаады. Бу маны киллэрдин да? Киллэрдин уонна манна ал. Бу манан да? Инне ал. Манын таһаардын. Таһаардын. Ой, уонна... Алжыс. Манан киллэрэбин да? Аха, аллара киллэрдин. Уонна бу манна таһаардын. Бу бу манна. Ник бара тураҕын. Ээ, сөп. Иһин киһи атыыр эбит. Оттон туох харах наада, үчүгэй харах, киһи хараҕын кыратык олордор. Окуон били вышивкалыыргар наһаа туохтаамыахха наада. Өр олорумуохха наада, кыра-кыратык хараххар наһаа нагрузкалаабат курдук. Ото быысыпкалыыр бу кэмҥэр эн туох эрэ маннык кулгааххынан киинэ көрөрүҥ иин буолуо да? Оттон аха телевизор көрө олорон, хороҕор оруол да үөрэтиэхпин сөп, араас. Хаста дьыаланы оҥоруохха сөп. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээр Елена Гасовна. Тахин бу иннинэ даҕаны атын биэриилэргэ кэпсээбитин буолуо. Онтон Оттон мин икки оҕолоохпун. Уолум буоллаҕына туох врач, ити Намҥа былырыыҥҥаттан главнай бырааһынан үлэлиһиччэ. Кыыһым буоллаҕына инженер. Туох мэрияҕа үлэлиир. Уоллаах кыыстаах. Уоллаах кыыстаахпын. Аха. Уонна биэс сиэннээхпин. Ото мин оҕолорум биирдии оҕолоохтор. Ото уонна кэргэним ол оҕолорун сиэн, сиэннэрин эмиэ то мин сиэннэрим буолла, мин оҕолорум курдук буолла дии. Онон биэс сиэннээхпит, түөрт кыыс уонна биир уоллаахпыт. Уолбут буолла Диас диэн. Мин аҕам аатынан уолум биэрбитэ аатын. Ол Диас диэн буоллаҕына туох мин эһэм туох этэ коммунист этэ. Ону буола словарьтан булбут мексиканскай коммунист аатын. Ото Диас диэн буолар. Ону урукку кэмҥэ били араас ааттары биэрэллэр этэ дии. Оны би мин Милан да диэн ааттар Да, араас трактор ин диэн бааллар. Мин аҕабар ол Диас диэн биэрбит. Онон мин отчествобын Елена Диасовна диэтэхпинэ, как как диэн переспрашивайдыыллар аха. Ну букванна это мин Диасовна. Оны биир өттүнэн эмиэ хадары интириэһинэй Интириэһинэй баҕайы. Онон сиэним билигин Диас физико-техническай лицейга алтыс класска үөрэнээччи. Онтон бу холобура биир эмит хиэнин интириэһиргиир да маннык быысыпкалыыргын кэлэн көрөллөр да. Улаханнык улаханнык наадыйбаттар. А так кыра хиэммэр төрөөбүт күнүгэр наһаа үчүгэй Сикстинская Мадонна диэн вышивкалаан биэрбитим. Ээ, сөп, сөп. Онно иистэнэр эбиккин дии Аха. Иистэнэр. Аһарбытын курдук. Билигин иистэнэҕин дуу? Оттон билигин холобура таҥас билигин элбэх төһөп, ол иһин ханна эрэ оттон тугу эрэ кыччатыахпын, тугу эрэ кыратык холобура платьелан баран тугун өрө сөбүлээбэтэхпинэ бэйэм ханна эрэ толкуйбунан оҥоруохпун сөп. Аха. Уонна буланы урут эдэр сылдьан ол тоҕуһуонус сылларга бу Мария Егоровна Николаевалы биир гримеркалаахпыт манна биһиги. Кинини кытта туох ылбыппыт овчина коврик маннык маннык ковригы ылан баран иккиэн шуба тикте кэлбиппит. Оннук этибит. Урут бары дьону маны туохтан эмит таҥас таһааран. Уо илииннэн буолла. Илииннэн да? Илииннэн буоллаҕа дии урут. Тыый, доҕор, илииннэн шуба тиктэрген. Кырдьык, киһи тоҕор эбит. Сөп, уонна бу сайын ити коврик бу сыыс таҥаһынан маннык киллэһик. Бу буолла вообще бу хотуртааҕыта тиктим оҥордум. Туох били саҥа дьыл иннигэр туох тиллэрди эргэ таҥаһы гин барытын быраҕыҥ наадата суох таҥастары дииллэр дии. Ону хайдары били урукку киһи буоларын быһыытынан хадары харыстыы ханыгын сөп. Уонна ханнык баҕар таҥас энергетикалаах буолар. Хөбүлээн кэппит таҥаһын игин. Ону буолана бу чэ үксэ хыбы таҥас. Футболкалар бааллар. Бу дьиэҕэ кэтэр ыстаан. Ону буолланы бу былыргылыы мин эбэм эмиэ маннык оҥорор этэ. Ону анааммын Туһаҕа тахсар буоллаа. Туһаҕа тахсар буоллабыт да. Экология темата бытта билигин Оннук, Били харыстаабыт таҥаскын маннык ин туһаҕа таһааран аны сиэннэрим били частный дьиэҕэ олорор буоламмыт кэллэхтэрэ наар сиргэ олорор идэлээхтэр или туохха кирилиэскэ. Ону буллааны бу маны соһо сылдьаннар төһө баҕар олороллор. Ону холбара эргэ таҥаһынан киһи маннык туһаҕа таһааран ютубка баар үчү баар көрдөрөллөр. Билигин барыта интернекка бар. Оннук э. Киһи тугу ханаабытын, тугу толкуйдаабытын бартын тиһиэн сөп буллаҕа дии, олоххо киллэриэн сөп. Аха, дьэ уонна отон эйигин бу соторутааҕыта Олох диэн Олох диэн сериалга көрбүт буолуохтаахтар. Дьэ, саха сирин олохтоохторо бары сериалы, саха телевидениетын сериалларын бары сэҥээрэ көрөллөр. Бу иннинэ Айыы уола диэн мин сэҥээрбит, мин хаама сэҥээрбит. Айыы уолун ийэтин оонньообутун дии. Уопсайынан театр уонна киинэ эн санааҕар уопсайынан туох уратылааҕый? Ото театр уонна киинэ диэн арый атын. Атын. Холобура биһи сыанаҕа туох баарынан маннык сразу таххар буоллахпыт дии көрөөччүгэ. Оттон киинэҥ диэн буоллаҕына хадара арый олоххо чугас соҕус онньуохха наада быһылаах. Оны тотоҕор хороҕор сериалга биһи кыратык наһаар тыыстаатылар иин дииллэр. Кырдьык быһылаах ол. Ити сериалы диэн туох көрбүт дьоннор зрителлэр туохтуллар диye обсуждайдылар диye. Ону маны бары хуруйаллар. Кыра маннык алҕаһы ким туу кэппитин, туох эрэ сыыһа мал турбутун наһаа той туохтук көрөллөр эбит. Внимательнайдык көрөллөр эбит. Аха. Ону драма артыыстар баҕар биһи тыкыдьык наһаа артыыстыырбыт буолу туттунаатыыбыт. Аха. Окуман интириэһинэй баҕа ити сериалга быйыл уһулуннум. Аха. Интириэһинэй. Үчүгэй баайыта дьэ. Хин атын инник артыыстар баар буоланнар хеттирилен тахсар бу хеттирилен тахсар буоллаа дии сериалларбыт оҥоһуллан чочуллан тахсар буоллаа дии. Оны үчүгэй диэн били сериалга эппэттэр туган ньургун тугу сценарийы барытын биэрбэттэр. Биир өттүнэн ол үчүгэй эбит. Холобура биир күн иннигэр текст ыыталлар. Телефонунан текст ыыталлар. Онно дьэ билэҕин. Ону ити холобура олох диэн олох диэн туоххан сериалга туох буолу тугунан бүтэрин да билбэт этибит. Онтон хаха били кэнники сериятын усталлар. Онтон инники сериятын усталлар. Кэлин маҥнай өтө тугу да өйдөөбөккө ханна тугу гынан туох эбитин буоллар, ким эбитин буоллар диэн. Онтон дьэ кэлин дьэһин ээ маннык эбит маннык эбит диэн. Холобура импровизация да эмиэ Оттоннук импровизация элбэх буоллаа диэн. Онтон театрга бу бар сценарийы эн көрөөччүлэргэ тиэрдэр буоллаан дии. Театрга буллаҕына оттон оруолгар уһуннук үлэлээн, застольная работа диэн. Ото холобура артыыс буолбатаххыт эбитэ буоллар. Елена Дясовна, атын туох идэлээх буолуоххутун сөп эбитэ буолла? Мин буоллаҕына биолог буолуохпун баҕарар этим. Дьигинэн холобура ити оҕуруоту олордорбун, сиргэ хасыһарбын наһаа сөбүлүүбүн, хибэкки олордорбун, оны миэхэ чөйдүгүнэр. Чааһынай дьиэлээх буолаҥҥын Сөбүлүүбүн. Мантан саас, мантан сайын оҕуруот. Рассада аҕаланыы диэн. Тугу олордоргун ордук сөбүлүүгүнүй? Ото миэнэ наһаа элбэх буолбатах. Барыта кыра-кыра гынан баран барыта баар. Быйыл это ыһыл аайы туох арбуз олордум. Биэһэ алтан ылабын. Ото оҕурсу, само собой. Ото сиэннэрдээх буолаҥҥын. Хибиэһэй ас уонна оттон леча, оннук маннык туох консервация оҥорор буоллахпыт дии. Уонна быйыл дьэ тыква олортум. Үчүгэй баайтык үүннэ. Уонна үчүгэй диэн тыква өрбөҕөйү харанис гынар эбит. Билиҥээҥи диэн холобура баар. Хаҥа дьылга хиэбиппит. Үчүгэй баҕайы. Отон уопсай бу быысыпкалаабыт үлэлэргин аахпытыҥ дуу? Төһө элбэхтэрий? Ой, аахпаппын ээ. Отун хас эбит Отуттан тахха буолуо чэ. Онто бу Мона Лиза оҥоро сылдьар эбиккин. Аха. Бу туохтан хантан ийии кэллэ бу ханаа кэллэ бу Мона Ото бу бу үлэ кэнниттэн хадара били туох курдук. Салгыыта. Салгыыта курдук. Аха. Оны хадара мандыкча классическай туохтары ордорор эбиппин. Аха бу оҥоро сылдьабын. Оны сен икитин туох былааннааххыный? Театрга туох хаҥа дьэ бэттэх кэлэн эрэ быһылаах. Дьэ хаддар үлэлиэх курдук. Хамсыкпыт хин оттон ама ама буолан эрэр быһылаах диэн. Наһаа өр олордубут. Окуманти биһи театр онлайн үлэлээтибит. Ити аны школаҕа школьнай программаҕа үлэлээн эрэбит. Аха. Мин буолла ыйдаҥа диэнини Неустроев киэнин маннык оонньоон ааҕан баар ютубка. Көрүөхпүт дьэ. Ким диэни ютубка? Ютубка ыйдаҥа Ыйдаҥа Саха диэн. театрын киинигэр баар. Неустроев киэнэ. Оннуттан дьэ үлэлиэх курдук буолан эрэбит. Билигин Тараховскай Руслан Игоревич Пигмалион Бернард Шоу саҕалаатыбыт. Онно мин онньуубун. Андреевна тема. Мин буоллана Хиггинс диэн эр киһи оруолун ойнуур. Чакаратык тентрihine Орох эр киһи оруолларын дьахталлар ойнууллар бу спектакльга. Дьахталлар оруолларын наоборот эр дьоннор. Онно катерича уларытаммыт твора интириэһинэй Сүүрэн хара буолуо. Лабораторнай ити хаҥа зал алынна. Төрдүс этээскэ. Ол онно лабораторнай үлэ буолуохтаах. Лабораторнай диэн улаатах ити. Ота хадары билем саҥа туора сүүрэн билем экспериментальный курдук. Сөп. Дьэ кыдьыктаҕына бу көрөөччүлэрбит хөхпүттэр, Лиана Дясовна кыдьык ураты дьарыктаах эбит, уоннутун инникитин даҕаны ситиһиилэри хакаас лаҕан да диэн элбэх баай киһи ыйыппыт. Наһаа уһун үлэ той туох соломуох Бэйэҥ олох ханаҕын Ханаабыттан бэйэбэр оҥоробун аха. Бэлэхтиэхпин сөп холобура. Сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук оттон кыдьык киһи сатаабата суох дии, Лена Лесовна. Бу маннык ылаҥҥыт бэйэҕит дьарыккытын тобуллан, киэһэтин кыһыммыт унурук уһун. Ол киэһэтин аайы оттон киһим биир киһи, саха киһитэ туох эрэ дьарыктаах эрэ буоллаҕына кыһыны туоруур диэн оттон мин бэйэм тус санаалаахпын. Онон бэйэҕит дьарыккытын булунуҥ, саха сатаабата суох биэриини көрүҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.